Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Malu o le Maota, tulou. Afio mai Fofoga Fetalai. Tatou tatalo. Se alofa lava ina sili le Atua lo matou Tama, ua matou talitonuina i lenei taeao, auā sa faia le malologa a lau Palemene ma lou atunuu le Alii e i le pogisa o le po, se i saili so matou malosi e faaauauina ai lo matou valaauina i o matou tiute ma faiva. Lenei ua matou vaaia i le vanimonimo galuega mamana a ou aao. Ua matou talitonuina i le laueleele o lo matou tofi lea ua e tuuina ia i matou, ua mafai ai ona matou femalagaai i le Alii e i sasae, sisifo ma atu o Sauti. Lo matou ulufale ma lo matou ulufafo le Alii, faamalo faafetai i lau tausiga i lau fanau i lenei aso fou ua matou maua. Ua matou ulufale mai ma le le atoa ma le le mautinoa le Alii, ae matou te faatagisia le galuega a lou Agaga Paia ina ia ogatotonu ia matou filifiliga e fai. Fofoga Fetalai, lau afio ia i matou ma lau Palemene i lenei aso. Sili la matou faafetai i le taulaga o le faaolataga na saunia e lou Alo pele o Iesu Keriso le Alii. Ae le auga o matou tagata ma lo matou tutu taumamao ma lau afio le Alii. Faamagalo lau Palemene ma lou atunuu ma tagatanuu o lo matou nei atunuu, aua e leai lava se isi o i matou e i ai ni lima e mama ma se agaga e mama le Alii e. Matou afe atu ia e alofagia lenei aso ma le galuega a lau Palemene le Alii e. Faaatoatoa mai e oe finagalo, felafolafoaiga aua le manuia o si o matou atunuu. Matou manatua le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia le Alii e, le Ituvai o le Faamasino Sili le Alii e, ma le Matagaluega o Faamasinoga. E muliai ae le itiiti le aoga i au aufaigaluega ua totofi le Alii e, o lo o latou nono ni manu o Samoa i le lagi i lau afio, ina ia o matou maua se atunuu filemu, faakerisianoina o matou tagata, a ia silisili ona matou fiafia. Matou galuega i lenei aso lalafo atu i lau afio ina ia tau i manu faamoemoega. Suafa manumalo o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Faafetai. Alaala mai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te faatalofa atu i lenei taeao i le paia o le Palemene, le afio o lau Afioga i le Palemia, afifio Minisita o le Kapeneta, afifio foi Afioga i Minisita Lagolago ma sui usufono mamalu o le Palemene. Ou te faatalofa atu foi i sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti o le tatou Malo ua tatou faatasi. Faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faafetai i le Atua ina ua mafai ona tatou aulia mai lenei aso fou i Lona alofa ma Lona agalelei. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai i ou tulaga faalupelupeina, e i ai le talitonuga o lo o manuia si o tatou atunuu i le tausiga a lo tatou Tapaau Sili. E faatalofa atu lau Palemene i lenei aso fou, le alo seu o le tatou Maota i lenei taeao, ia agalelei le Alii i le tofa ma le utaga fetuutuunai. Manuia tele le usugafono i lenei aso, manuia foi le tapuai mai o Samoa. TUUINA ATU o Lipoti a Komiti Faa-Palemene. 1. P.P.2025/2026 Nu.55, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.8, Lipoti Faaletausaga a le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 2. P.P.2025/2026 Nu.56, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.9, Lipoti Faaletausaga a le Faapotopotoga mo le Lumanai Manuia o Tagata Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. 3. P.P.2025/2026 Nu.57, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.10, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Inisiua Tau Soifua a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024; ma le 4. P.P.2025/2026 Nu.58, Lipoti a le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi i le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.11, Lipoti Faaletausaga a le Kamupani o Pulega o Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aiaiga Eseese (Aveesea o Tuusaunoaga o Lafoga mo Kamupani Faava-o-Malo) 2025. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Fono Lona Lua. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Falealupo. Ia, o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua matau atu ua tutulai mai le sui usufono o le Vaimauga, ia, saunoa ia e saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi o lea ua tamua lou tootoo i lenei vaega o le aso. Ia, faamalo faafetai. Vaimauga 2, saunoa ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi mo le avanoa mo lou nei sui. Ia, e piiama se lagona a lou nei tagata i le viiga ma le faafetai i le Atua e pei ona alausu ai foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao. E manatu foi o lea ua maea saunoa foi lau Afioga i ona tulaga faaleatunuu faaleaganuu e masani ai le tatou Maota nei, ia o le a le toe oo i ai se faamatalaga. Pau o lea, e fia faaleo le faamalo ma le faafetai i lau Afioga, ia, e tusa ai foi mo le avanoa e avatu ai foi se manatu, ia, a lenei itumalo e tusa ai foi mo le tatou Tulafono, Teuteuga o le tatou Tulafono e pei ona folasia i luma o le Maota nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matauina e lou nei sui usufono, ia, ua tele ia saunoaga i le aso ananafi. Ia, talitonu foi o le a le umi ai foi se manatu e avatu foi e lenei itumalo. A o le se sao o lenei itumalo i le matauina i le tatou Tulafono Teuteu pei ona folasia, e i ai ona tulaga e lelei, ia e i ai foi nai tulaga e ono taotaomia ai foi nisi o faamanuiaga pei ona taua foi e nisi i le aso ananafi e ala lea i se tatou tupe maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le matauina foi o lou nei sui usufono, o le faataatiaina e le Iuni o Europa o latou aiaiga ia ua aafia ai le tatou atunuu ma ua faapea mai o Samoa le isi atunuu lea ua blacklist i tulaga foi lea o auala e aumai ai ni tupe palapala, ia ma le faagaoioiga o tupe ia, e le gata i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise le va ma atunuu i fafo i pisinisi o lo o faapena ona resitala mai. O aiaiga i lou talitonuga pei ona faataatia mai e le Iuni a Europa, e tutusa uma lava mo atunuu uma o lo o faapena ona latou faipaaga. O aiaiga ina ia mafai ai, pei e tau i le upu faa-Peretania pei o ni preventive measures, ia aua ne i oo mai ia tulaga foi lea money laundering, ia tax evasion, ia o tulaga faapea. O lea la e faataatia mai. Ae i ai le talitonuga foi o lou nei sui usufono, i le taimi o lo o faatu ai foi le tatou Faalapotopotoga lenei, ua faataatia foi o tatou aiaiga e fetaui ma talafeagai mo le tatou lava atunuu. Aua o tulaga ia pei ua tatou matauina pei ua i ai ia, ua faapea mai le Iuni a Europa, a outou le faia le mea lea, ia o lona uiga o outou o se atunuu o lo o faia ni uiga ma ni amioga i le faaaogaina o le tupe palapala. A o le fesili i lau Afioga, mai le 2017 seia oo mai i le tausaga nei, pe i ai se mataupu sa afaina ai Samoa i ni auala palapala e pei ona tatou talanoaina i le Maota i le aso ananafi ma lenei taeao. O le fesili lena lau Afioga, pe i ai ni mea sa aafia ai tatou, o lea o le a tatou teuteuina ai le Tulafono ina ia tali i le mea o lo o faapena ona faataatia mai le Iuni a Europa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le itiiti le faafetai i le tatou paaga ma le EU. Pei ona matauina foi e le tatou atunuu aemaise foi le tatou Maota nei, o le tausaga 2023, o lea sa saini mai nei i le tatou atunuu le Samoa Agreement. O le Samoa Agreement lea e i ai ma atunuu uma o lo o i ai i totonu o le Iuni lea a Europa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou i ai i se tasi o fonotaga i le amataga o le 2023 sa fai i Peleseauma. Faafetai i le tatou faigamalo, ia le faaaogaina foi o lou nei tagata e fai ma sui o le tatou Maota aemaise le tatou atunuu. O le fono lena sa amata ai ona sa faapea ona taumafai e faamaea ma faatalanoaina tapenaga sainiga o le feagaiga lenei o le Samoa Agreement. Sa ou faalogologo, sa ou matau, e le i afea e atunuu ia Europa o outou lea e blacklist, o outou lea e faaletonu i aiaiga lea ua faataatia mai. E pau lava le tala sa ou faalogo ai i le fono lea, se ua tuai lava ona oo mai Novema, tuai ona oo mai Novema, ua matou fia o atu i Samoa se i saini le feagaiga lenei. O lea sa saini i le 2023 pei ona silafia e le tatou Malo aemaise le tatou Maota ma le atunuu o Samoa i lena vaitau. E pei o se lagona lena, se manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou te le iloa po o a tonu ni vaega o lo o matuai aiaia ai tatou o le a tatou taumafai e tali atu i lea vaega, i le vaega lea i aiaiga lea ua faataatia mai e le Iuni a Europa. Ae e le mafai foi ona ou nofonofo ma taumafai e matau atu lenei mea, leaga ou te talitonu e le faigofie. Pei ona i ai foi nisi saunoaga i le aso ananafi, ua 8 tausaga leai se mea na faia agai i le mea lea. E i ai le talitonuga, faafetai ua i ai nai tausaga ia se i tagai lelei ai ma vaai pe talafeagai o a ni auala. E momoli atu ai le faafetai foi i le Pulega, Tamaitai Pule ma le Faalapotopotoga. Ae momoli atu foi lau faafetai i lau Afioga i le Minisita, Minisita o Tupe, o lo o faapena ona agai tonu ai le tatou Tulafono lea. Ona e i ai lava lou talitonuga, e le faigofie, e le o faigofie lou vaai i lou vaai, ia, tagai i luma, tua, autafa, se i vaai po o le a se mea e lelei mo Samoa. Aua e i ai lou talitonuga mai lava i le taimi lea sa tusia ai le tatou atunuu i luga o le blacklist lea, o lo o sologa lava galuega ma faatino ma i ai ai nai faamanuiaga. Ae i ai foi ona lave. Faafetai ai i le Afioga i le Minisita ma le Tamaitai Pule i tulaga foi ia, o le taumafai foi lea e malamalama ai foi lou nei sui usufono, taumafai e puipui Samoa ia aua ne i sao mai ia vaega ia. Atonu o le vaega lea o lo o tagai i ai le tatou Malo. A o le tatalo ma le tuualalo, ia, e i ai foi le fesili a lou nei sui usufono ina ua saunoa mai foi lau Afioga i le Minisita, o lea la e tau faavasega e lou nei tagata i le taimi lenei, ona o lea ua taua atonu o se taimi o le tausaga fou, ogatotonu o le tausaga fou pe a faapea ua talia ma pasia ma le tatou teuteuga lea o le tatou Tulafono, o le a aveesea ai ia Samoa mai le lisi lea i lalo o le Iuni a Europa, le blacklist. A o le fesili, o lea o le a aveese tatou, ae lea e sau foi i le teuteuga o le tatou Tulafono e faatoa faamalosia le Tulafono 2022 i le 2028. Ou te le iloa la pe faapefea ona aveese tatou ae le i faamalosia le tatou Tulafono. E pei o vaega ia o lea e fia fesili ai lou nei sui usufono. A o lea ua ou matauina i lenei taeao, o lea o le a foi le, o lea o le a foi le Tulafono i le Komiti e latou te faatalanoaina ma auiliili, atonu o le a maua ai foi se isi avanoa e feiloai atu ai foi i le Komiti e uiga i le tatou Tulafono lea. Ia, lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ae ou te le i nofo i lalo, e momoli atu le faafetai i lau Afioga e tusa ai foi mo le faaaloalo o lea sa auai foi lau Afioga i le aso ananafi. Le ole lea, faamalo faafetai. Lau Afioga i le Igoamatua, faamanuia le Atua i lou tulai mai tofi Minisita. Lau Afioga i le Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i le Palemia, agalelei le Atua, maua pea le malosi o le tino, aemaise foi le mafaufau aua le tauaveina taitaia o le tatou atunuu i lenei vaitau. Agalelei foi le nofo a Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Liliu mai lenei itu, ia, pe o le 10 ea atoa ai le 24 itula a le Taitai o lenei itu, ia, aemaise foi le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. Ia i ai le agalelei o le Atua, maua le filemu o tatou sauni atu e faamanatu le aso, ia, aua le afio mai o le tatou Alii Faaola. Agalelei le Atua i le tatou atunuu aemaise si ou itumalo pele. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Ua faamalo saunoa sui usufono o Vaimauga 2. Ia, lea foi ua faafofoga le Maota e tusa ai o le uluai tootoo o lenei aso. Ia, ua faafofoga foi le paia o le itumalo, ia ma Samoa o lo o tapuai mai aua le fonotaga a le tatou Palemene. Ia, o lo o tuu atu pea foi le avanoa i nisi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua maua atu i luga nei, o lea ua foli mai le Afioga i le sui usufono o Faleata 1, lau Afioga Tupufia. Tulai maia, saunoa manuia le saunoaga. Ou te tulai atu ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o le Palemene. E faafeiloai atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia aemaise le mamalu o le Kapeneta ma Sui Minisita, aemaise foi lenei Vaega Faaupufai. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao fou. Ona o le alu ese ma lou mafaufau le autu o le aso ananafi e pei ona aumai ai se feau taua, o le ala, upu moni ma le ola. O se feau taulogologo e le gata i le Palemene, a o le faafofoga mai a Samoa e tusa o lenei vaitau ma le tatou sauni atu e faafeiloai le pepe o le filemu, ia, po o le soifua mai o le tatou Alii Faaola, o Ia o le faataimuaga o le tatou valaauina. Ae ou te le i agai atu e fai se faamatalaga i le Tulafono Teuteu, e muamua ona ou fia avatu pea se faamatalaga e tusa o le aso ananafi i le saunoaga faa-Minisita a le Afioga i le Palemia o le tatou atunuu. Ou te momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamalo i mataupu ogaoga e pei ona saunoa i ai o le a silasila i ai le Malo, aua o le mataupu ogaoga lena lea ua feagai nei ma le tatou atunuu e afaina ai le soifua manuia mo Samoa mo a taeao. O lea la e lagona ai le agaga faafetai ina ua taumafai e fai se fofo, e le gata i mataupu o fualaau faasaina, aemaise lava le mataupu ua tele ai le fefulituaai o le tatou atunuu, o le social media, ia ma tulaga o ofisa faasalalau. Ua tuanai atuvasa o tatou asaina mai ai ia tulaga o finauga i upufai o Malo. Ae talu ai ona o lenei vaitau ma le saolotoga o ofisa faasalalau, peiseai ua ou matauina e au ia, ua tau aia moo i liu o vaa, ona o i inei e fale ai le filemu o le atunuu. Ae faafetai o lea ua oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Palemia, o lea foi ua taliu mai fanua, tusa foi ma le lato i le ea ma le lato i le ala ma le lato i le tai, aua sailiga togafiti. Sa faanonomanu foi le tatou atunuu, ae faafetai o lea ua tali mai. E ui lava foi ina lagona i le aso ananafi nisi o nai faafitauli, a o mea lava ia e tofotofo i ai lo tatou faatuatua. Tatou te talitonu ua tuanai atuvasa o tatou vaavaai atu i le tatou sauni e talia le pepe o le Kerisimasi, ina ia tatou maua ai le agaga o le fiafia, e le gata i totonu o le Palemene, ae faapena foi i le faafogafoga mai a le atunuu. Aua o i inei ou te talitonu e taulamua ai le agaga e maua ai le filemu o le atunuu. Sa maua foi i le aso ananafi i le fetalaiga ia Futi, e tusa foi ma le faaaloalo maualuga i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e manaomia se Samoa filemu. Ia, o lena e i ina le tofa ma le uta, aemaise foi o outou o seei mai i le tatou Malo, ia, e tatou te talitonu o le tatou loto faifaatasi lena, aua o lea tatou te talanoa i le fia aveese o Samoa ma le blacklist lea. O lona uiga tatou te moomia se Samoa tauleleia. E faigofie ona teuteu le Tulafono, faigofie ona tatou pasia le Tulafono aua o lena e i ina le fuainumera, ae faigata ona teuteu le tatou lotoifale ina ia faafaigofie ai le faagasologa i le lumanai i le Palemene. A o le teuteuga o le Tulafono e pei ona faatulai mai, e i ai itu lelei, e i ai foi itu e tatau ona tatou silasila mamao i ai. Pau lava le mea taua pe afai o lea e tuufaatasia ai mafaufauga ma finagalo o le SIFA, o le CPS ma le MOF. Pe afai o lea ua i totonu faatasi mafaufauga ia i le mea e tatau ona faatino ai le auala ina ia mafai ona tauleleia ai le igoa Samoa. Pau lava le mea lea e faavasega i lou mafaufau, ona e tele ina lilifa lou mafaufau i le tulaga o le vaavaai faamataupu silisili. O le uiga o lau faamatalaga, po o le a le mafuaaga e faapea ai e totogi laisene i inei e faatino ai pisinisi ae faatino i fafo, e le o faatinoina i Samoa nei. E fia maua ai sou malamalamaaga aua so o se pisinisi lava e fai, e tatau ona fai le laisene ona faatino lea i inei. Ae le o faatinoina i inei le laisene, o la e faatino i fafo. O le uiga la o le faamatalaga lea ou te fai atu ai, po o malu la le faaaogaina o le igoa Samoa lea e laisene atu ai pisinisi nei e fai, ne i mea ane ua tatala le avanoa faapea e aumai i inei e resitala ai pisinisi ae faatino i fafo, po o sao ma lelei le faatinoga. Ne i mea ane ua tatou see ese ma le mea lea e tauleleia ai Samoa, ae avatu le laisene tele atu ai le isi isi afaina o le tulaga o le tatou atunuu. E pei foi ona maua mai i le saunoaga a le sui usufono faatoa mavae atu nei o le Vaimauga. O lo o i ai le popolega ne i mea ane ua i ai se isi faitotoa e matala e ono afaina ai le tatou atunuu. E pei lava ona silafia le tulaga e pei ona tautalagia foi i nisi o tatou fonotaga i aso ua mavae, le money laundering. A o tatou, e mauaa lo tatou faatuatua faakerisiano, e le tuulafoaiina tatou e le Atua. E i ai le mea malosi ma le mea sa'o. O lona uiga o tatou e tele ina mafuli o tatou mafaufauga, e le o le mea malosi a o le mea sa'o. Aua o lea ua tulai mai le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lona uiga, e lilifa lava lo tatou lagona e tatou te faatuatua i le Atua e aumaia e le Atua faamanuiaga mo le tatou atunuu. E leai se taimi ua mativa ai pe fia ai pe fia inu, tulou le gagana, le tatou atunuu. O la lava e tapena e le Atua auala e manuia ai Samoa. Tatou mativa fesagai ma le ala o le tulaga o le tatou nonofo ai, ia, o tatou aiga lava lena. E pei lava ona malie foi i saunoaga foi a le Palemia, o tatou o le aiga. O lea tatou te usufono i inei i Lepea ma Vaitaugutu, o le aiga. O le aiga, aua o ai lava e nonofo i tua o Lepea ma Vaitaugutu, tagata uma lava o le aiga. Ou te talitonu foi la o lea e usu le fono i inei e fai ma malae o Tiafau, o tatou o le aiga e tasi. O le a se mea e finagalo ai le Malo matou te iloa e aoga mo le lumanai o le atunuu, matou te tutulai atu e tatau ona avatu le lagolago. Ae afai e i ai foi se mataupu e afaina ai le lumanai o Samoa, e tatau foi ona matou tulai atu e faaleo atu, a o lena e i ina le uta a le faimea. Aua o lena e ia outou lau Afioga i le Palemia ma Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta faaiuga e manuia ai le tatou atunuu. Sa ou alu lava i le aso ananafi pei ua le atoatoa lou fiafia i le aso ananafi ona o nai mea laiti pei ona ou faailoa atu. Ia, ona ou alu loa lea anapo ou fai atu i le matou aiga, ta tietie atu se i ta matamata i le agai atu i Saleimoa. Po o a foliga o le Kerisimasi ta te iloa. Ou oo atu i Saleimoa ou toe liliu mai, ese le matagofie o tapenaga a le atunuu, e faatalitali le pepe o le Kerisimasi, e faatalitali le filemu, a o le a le feau e avatu nei ia tatou? O le feau o le filemu, ina ia nofo filemu, ina ia tatou o fiafia. Pe maea le fono a le Palemene i lenei aso pe maea i le aso a taeao, a o lea tatou te foi fiafia, o la e faatali mai o tatou itumalo. O le a se oso ua e foi atu ma oe, ae foi atu ma le tala fiafia, filemu le Palemene. O lena ua i ina le taitaiga o le Malo. Ia, ou te le tau fai atu, ae o le tulaga o le Tulafono Tau Faaofi, afai o le mea lea e lelei ai le atunuu, pau lava le mea silasila ane i ni aulape i tua atu o lena mea, pe le afaina ai tatou. Aua e mafai ona aveese le igoa lea i le Blacklist, o le igoa lelei mo Samoa. Ae ou te naunau foi lenei itumalo ina ia avea Samoa ma faataitaiga o le Pasefika. E le gata i lana Palemene, a o le auala e filemu ai. Tatou silafia lava le mea lea ua i ai le lalolagi, ua le maua se filemu, ma oo lava i le au kerisiano faatuatua, ma oo i le nofoaga tutotonu o la e i ai Isaraelu, ua le maua se filemu. O ai na iloa po o i inei ia Samoa o lea o le a tau faasusulu atu ai se filemu? Leaga e mafai lava ona avatu i inei feau mai le Atua maua ai le filemu. A o le tulaga o le faamoemoe ma le Tulafono ua tuuina mai, ia, e i ai nai mea na ou te tau iloa e au, ou te musu e faamatala atu po o le a le leaga ne i meaane ua faapea ou te le lagolagoina pe ou te faaituau, a o lea o le a lafo atu i ina. O lena e i ina le tofa ma le faautaga e silasila i ai le Malo pe i ai nisi mea e faaletonu i tua mai. Afai o la e lelei, fai lena ma tatou. Faauma atu ai lea o lau faamatalaga i lenei aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o i ai le faauilavea ma le Taitai o le Malo. Ia tulai maia lau Afioga i le Palemia. Faafetai i le Atua i le alafai mai foi i fanuga lelei le tatou Palemene i lenei foi taeao fou. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo lau Afioga i le Taitai o le Maota, aemaise foi sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene. Leai e leai se agaga e faalavelave i le malelega a le Afioga i le Tupufia, a ua le mafai ona ou nofonofo leaga faaosofia moegaluaga. O saunoaga tonu nei o le taeao fou, fou foi mea uma i le tatou faalogologo, aemaise foi upu ia ua fola i le Maota, o le tatou vatapuia ma le ava tapuia. Lau Afioga i le Tupufia, o oe le isi aiga e fesili ai aiga e fia o Samoa, aemaise foi lou tulai mai i lenei vaitau aua tofiga a Samoa ma le tatou taimi foi, fuata ma lona lou, tai ma lona taaga. O lea foi ua e fola manino le aso ananafi, ioe, o tiga na na o i tofaga ma tiga na ananafi. Tamusu tama tamou, a lea ua e saunoa sao lava. O fea e afua atu ai le filemu o le atunuu? O i inei, nei i le tatou Maota. Ia e fai foi la lo outou saunoa mai o i inei o lo o i ai le taitaiga, ae faapena foi ona matou talosaga atu, ia outou alofagia lo outou Taitai. Tuisamau, Safotulafai, le paia o le usoga a Tumua ma Pule, Aiga, Faumuina, o fea le tofa? Talafaasolopito, talafaasolopito ua palauvale se tagata i se Taitai o le Malo i totonu o le Maota lenei. O le a le silasila mai a Samoa? O le a le matau mai a Samoa i tatou upu ma tala ia e fai? Faataloga i vai. E pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o nofoa nei matou te nonofo ai, o nofoa o le atunuu, e puipui faatasi, leoleo faatasi. O le tatou matafaioi tauave lea. Faafetai mo le saunoaga. O saunoaga na e filemu ai, e naunau le aila i vaitafe, naunau le tavae i ona fulu. A o le a le mea lea tatou te vaai i ai? Ia la ua salalau atu. O fea e malu ai le Taitai o le Malo? E le o au, e le o Laaulialemalietoa. O le tofiga a Samoa lea ou te tulai ai ma le paia ma le mamalu o le Kapeneta. Ae faafetai i lau faatofalaiga. Afai o le ute lea o faigamea, se i fesoasoani ifo ia Tuilaepa. Fai se tapu ma se fua a na i ina. Ia o le a outou saunoa mai i inei la tou te tutulalai mai ae le se i fai le fuafuaga. Lea e folo le oona o le mea lea e alu. Faumuina, e matua atu i ina. Tuia ma outou uma nei, tatalo atu ma le agaga faaaloalo. Fai foi o lena o lenei. Lea o le a oo mai le pepe o le Kerisimasi, ae le mafai ona aumai mea na e ufiufi ai le mea e tatau ona fai e puipui le atunuu. O ai e malu ai Samoa? Malu ia tatou. A o lau saunoaga, faafetai le faaaloalo. A lea ua e saunoa, Samoa o le aiga, ulugafa ma iugafa, Matavai ma Mulivai fetaiai. Ia o fea o le a toe fai tatou aiga i upu ia ua fai? Se ua ta le malu i fafo ua ta le malu i fale. Ui o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia se i faauma atu se upu i se isi taimi, ae faafetai mo le saunoaga. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga i le Palemia, ia o la mo le pa pei o upu i le atunuu. Ia, tulai maia lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata e faaauau le saunoaga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e malo foi saunoa i lau Afioga i le Palemia. O le fuata ma lona lou. O lenei foi vaitau lea ua e seei i le sa o Samoa, aua lea o lau tuualalo, a mafai ona e taumafa i le igoa ipu a le uluai Palemia o Samoa, e mafai ona e folau ai. O le igoa ipu o le uluai Palemia o Samoa, tali tiga o Samoa, tali tiga o Samoa. Ma ou te talitonu so o se tasi lava e avea ma Palemia, E tofu ia i le mea lea. E ala foi ona ou tulai atu, o le faalaeiau ma le faamalosiau, aua a i ai ni mea e tutupu i inei pe aafia ai lou soifua po o le soifua o le Taitai o le Itu Agai, e tuuaina au. Leaga o le malae lenei e puipui e Faleata, lea e alaalatai mai le Igoamatua, lena na te silafia. Ae faafetai mo le fautuaga. O le agaga faafetai foi ou te fia faafetai atu, ua e amanaia le itumalo lenei, leaga e fa itumalo lea e inia i Faleata. Ua lava a le igoamatua lea e faitau ane ai le tulaga o le matou itumalo, faitau ane ai le itumalo. A o le saunoaga matagofie, faafetai. E le toe tele foi sau faamatalaga, pau lava o lea ia faafualoa e le Atua lou soifua, ia maua Afioga lou i le Fofoga malosi Fetalai, toe tasi lava aua lea. le taitaiga o le sa o Samoa. Malie afenoa lava Lau le sui usufono o Afioga lo o ou te saunoa silafia ta Faleata te se le i tuu atu le avanoa i le faataumatatao. Palemia. Ioe, e saolele lau saunoaga. Ou te lava folo tiga o le atunuu leaga o le atunuu, ae ou te le talia le le mafaufau ia Samoa. Pau lava lea. O tiga uma o le atunuu e mafai ona tauave, a o le le mafaufau lea e fai mai e le atunuu, ou te le talia. Le agaga lena ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, Ia, e faauma le maia le o saunoaga a lau Afioga i le Tupufia, e le ia o lau toe umi sui usufono foi o Faleata, e le o toe tele foi sou taimi. sau faamatalaga. Ia, e tele lava mea e pei lava ona ou fai atu, ou te le manao e tafea i le auau le feau na momoli mai e le Toeaina Faatonu i le aso ananafi. O le ala, upu moni ma le ola, o le sa tauro o Iesu. E le faigofie, ou te iloa e le faigofie. O au, 10, lea o le a 10 tausaga i le tausaga lea lou aafiaga i nisi mea ona o lou afafine. E ese le matuitui, a ou te talitonu, o tua atu o tiga na e fanau mai ai isi faamanuiaga. A ia e maua le loto faamagalo. Ia maua le loto faamagalo. O le vaitau lenei o le Kerisimasi, o le tatou loto faamagalo e maua ai le filemu. Talosia i le alofa le Atua ia maua lou malosi, aemaise le paia o le Kapeneta ma afioga i Sui Palemia, aemaise foi lenei itu. O a mea ua tatou feeseeseai ai, tatou faamagalo, tatou folau i le manuia i le faaiuga o lenei tausaga, tatou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Faafogafoga mai a lou itumalo, ia o lea ua uma ona, ua aoga foi lau interview, ua fola atu ai i luma ia le manaoga o le itumalo. Aua o le itumalo lenei e 7,000, e le faafogafoga mai le Palemia. Tau faasoasoa ai lenei $2 miliona mai isi itumalo na o le tai 1,000, ia a o lena e i ina le uta a le faimea. O lea e faafogafoga mai le tatou itumalo, tatou olo le fua ma tatou fai mea faalogo pea po o le a le finagalo o le Malo. A ia alofagia e le Atua ia maua e le tatou itumalo se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Palemene a Samoa. Manuia le atunuu o faafogafoga mai. Ia, malo faafetai. Faafetai saunoa timai i mea uma ua tutupu i le tatou atunuu pei ona tamua ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia e faamalo foi i lou finagalo faaalia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi o lo o tapuai lou itumalo, faafofoga foi ma le mautinoa le Palemene, ia ae a Samoa o lo o taputapuai mai i so o se itu ma so o se tafa o le lalolagi, ia aua le Fonousu a le atunuu. Ia, tuu atu pea le avanoa i le taimi lenei mo se isi sui usufono e fia saunoa. Ia e manatu lava le Nofoa o lea e pei e foliga e taga tasi lava ia, ae o le a le avea lea ma e tuu ai le avanoa e tuuina atu i sui usufono mamalu. Ia, o lea e matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Salega 1. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Sui Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E fia faaleo foi se agaga aua foi le Tulafono Tau Faaofi. Tulouna le paia ma le mamalu, tulouna le taeao, tulouna le paia i le Maota i Peteleema. O le Maota na liutino tagata ai le upu, na liutino tagata ai le laukou, na liutino tagata ai le Atua. Le Maota sa teuteu ai le auafa a le Atua, se i toe fesootai ai le tagata ma le Atua, aua sa va le fogavaa, sa va i vanu, sa masaesae le laufai a le Atua ma le tagata. Le tagata fou malo, le tagata faasausili, le tagata fia pule, na afua ai ona tulia ese mai le faatoaga i Etena. Ua le faalogo, ua le usitai i le finagalo ma le tofa malele a le Atua. Le ala lea le toe faufau o le Atua i le maota, le fale o povi i Petelehema, se i toe afio mai Lona Alo e fai ma sootaga o le tagata ma le Atua, le tagata mataga, ona o le le faalogo. Ae fai mai le perofeta, “Faauta, o le a fanau mai mo i tatou tama, e i lona ua le Malo, le tama na te tu'imomomo le ulu o le gata.” O ai le gata? Satani. O ia o le faipule o le Atua malosi, o le Palemia, le ao o le lalolagi, o le tama o le faavavau, o le alii o le filemu. E i ai le feau taua, tele lava feau taua e ala i le afio mai o Iesu, faleomanu. O le faaaoaoga ma le alafua seia iloa ai e le tagata faasausili ona alu i lalo, o lalo e saili ai malo. Malo mo le manuia o le Atua. A tatou le o i lalo, tatou te fiu lava e faalue i luga le matie, na o mataga ma le maasiasi. Le pepe lena e manaomia i totonu o le Maota o le Palemene i aso uma, e le na o le Kerisimasi, fai ma alafua e limataitaiina ai le pulega aua Samoa lalovaoa, aemaise le tapuaiga ma le taufalemau, le aufaigaluega totofi a le Atua, ae a nuu ma itumalo. Ia ona ou oo mai lea i le Tulafono Tau Faaofi. E le tele se leo, sa faalogologo i le manino ma le totoa i folasaga a le Ofisa Sili ma le Matagaluega. Ia faafetai. Lea ua toe aumai e le Minisita, le susuga i le Tamaitai Minisita, ia ua tau maua foi sina malamalama. Afai o le tofa ma le ute lea, e leai ni aafiaga po o le a lava, ua silafia e maua ai le manuia o le Malo, ia ua matua ou lagolagoina. Ou te matua ou lagolagoina aua le toe teuteuina mo le lumanai. Faapau mai i se tala lou itumalo Salega 2, faamanuia le Kerisimasi, Tatou te le feiloai ona e i ai tuatuagia e mafua ai ona le oo atu i le Kerisimasi. Ae faamanuia e le Atua le Kerisimasi. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa Salega 1, faamalo foi faafetai i le faamanuia i le Kerisimasi i si ou itumalo o lo o taputapuai mai. Ia, o lea lava e matau atu e le Nofoa, ia e Lau foliga e Afioga pe maua se avanoa. tagatasi lava finagalo faaalia i le tatou Tulafono. Ae ui o lea, ia leaga o lea ua tulai mai Vaisigano 2, ia tulai mai e faaali lou finagalo e tusa o le tatou Tulafono. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia, e i ai lava le talitonuga o lea ua taliga e fia faalogo le mauga o lo o taoto i lo matou itumalo, faalogologo foi ma le totoa. O lea ua maea ona tapui le sa o Uila aemaise foi mamalu faalupe o le Maota nei i le fofoga o Salega. Ia, o lou uso sootulutulu a o le feagaiga foi a Taua, le afioga ia Leilua o le alo o Lilomaiava. Malo le lauga Leilua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e matau lava ma le totoa se faatauvaa soofoivaivai, ia apoapo lava siuomatagi ma faitaugalu e pei o le tala e fai i maota o le Faleaana. Ia, se i matau po o fea e taoto ai se lagona a o se manatu o lou nei foi faatauvaa aua se manatu foi o lo matou itumalo e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi. Ia, o lea ua alu alu ua malama iugalu, ua manino foi le mata o le vai i le agagatonu ma le autu o lo o finau mai ai le Malo aemaise foi le Minisita ma le Matagaluega, ia, i le auga o ute ua taumafai e faatino ai lenei faamoemoe. Ia, o lau matau ma le agaga faamaoni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e pei e faafoliga e se tele foi ni manuia ma ni aoga o le Tulafono tuai, a o le tapenaga foi aua le isi laasaga fou, ia e tasi lava le auga o lea ua matau, o le faamamaina lea o le igoa o si o tatou atunuu mo le tauleleia, po o le aveeseina lea mai le lisi lea o le au le tauoloa po o le Black List. E i ai le agaga e ese le taua o lenei foi faamoemoe, aua a tatou fua i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ese le taua o le tauleleia. Aua po o le a foi le tatou naunau pei ona faaali foi nisi o manatu i le tatou naunau lea i le tupe maua, ia ae manumanu, paga lea, e manumanu lava i le upega. Aua o le tauleagaina, tasi foi lea vaega o le a lepetia ai ma le maua ai ni avanoa e faatosina ai le toatele foi o kamupani faava-o-Malo e invest pe aumai a latou tupe e teu i inei ia tatou i lenei faamoemoe. O le matau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faigofie i le faatofalaiga foi a le Matagaluega, ona e seu silasila ua tele le aoga o le SIFA i tupe maua a le SIFA e fesoasoani e le gata i taaloga, pei o taaloga e mafatu i ai le lagolago a le SIFA, aemaise foi nisi o atinae a le tatou atunuu. A o lenei Tulafono fou, ia, o lea ua tatou matau e ese le taua. E moni e i ai le vaega o le a aafia ai a tatou tupe maua, a o le mea sili ona taua, ua matau o le a taotolua le seuga, tali le amo uta toe tali le amo tai. E tele le manuia o le a tatou toe maua i lenei foi faamoemoe. Aua e ui lava atonu e pau ia le aofaiga o kamupani o le a toe invest mai, Ae o le a toe tatala mai le avanoa lea o fesoasoani a le EU, lea na tatou matauina i tausaga e tele, tausaga e tele, ua tele le sao, tele le fesoasoani o le grant lea a le EU mo si o tatou atunuu. Ae afai o se avanoa lea e toe tatala mai ai ia fesoasoani nei, ia, e le o i ai se vaega o le a faapopoleina ai le tatou atunuu aemaise foi le tatou Malo i lenei suiga fou. E taua tele, ma e leai lava se suiga e leai ni luitau. Ma o lau fautuaga a sui o Vaisigano 2, ia tatau ona vave fai, tatau ona vave faatino. O lea na tafafao foi taliga o tufuga uli, ia faalogologo foi i faasoa a nisi o uso ua leva foi ona tautua i le Malo, o lea e faapea o le aso, o le masina o Fepuari, o lea e naunau mai le EU e faatino le tulaga lea. O le mea moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e moni lava e pei e faafoliga o lea e puli mai tatou, ia ae tatau ona tatou manatua, o tatou nei e aisi. We are beggars, we can't be choosers. O tatou nei lea e aisi, o tatou foi lea e i lalo i i. So o le mea la tatou e tatau ona fai, e tatau ona tatou taumafai e faamalieina, faamalieina le finagalo po o le tulaga foi o lo o faataoto mai ai aiaiga foi a le EU. Ia a o lea foi ua matau atu, o lea foi ua seu silasila le Matagaluega ia ma le Ofisa e fitoitonu i ai lenei faamoemoe o le Tulafono i le isi foi auala, ia faamalieina foi o tatou investors. Ia, e ese le taua. A o le fautuaga, e lelei lava le vave o lona faatino. O le lelei o le vave ona faatino, o le a vave ai foi ona tatou faafeagai ma luitau. O luitau ia, e vave foi ona tapenapena lo tatou sa aua le agai i luma. O le agaga moni lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O matou nei e fou mai totonu o le Maota, o lea foi e omai toe aooga, ioe, aoga ma matau. E le o se mea faigofie foi le galuega o lo o feagai ma tatou uma nei i le faatinoina foi o suiga eseese o Tulafono. Ae tasi lava le auga, o le auga o le manuia lauaitele o le atunuu. Ia o le ala lena, ia sa matau lava ma le totoa. Faafetai i le Afioga i le Tamaitai Pule ia Tuifaasisina Sieni, ia, i le matou Pre-sitting, e ese le manaia o le faamalamalamaga. Sa i ai foi nai fesili ae na fesili ai foi nisi o uso a sui usufono ma tali mai le Afioga i le Tamaitai Pule Sili. Malo le lototoa i lau Afioga i le Minisita, aemaise foi isi Minisita o isi Matagaluega aua e le tasi se Matagaluega o lo o lufilufi faatasi po o lo o faapena ona militino i le faatinoga o lenei faamoemoe. Faafetai foi i Afioga i Pule Sili, i alii ma tamaitai Pule Sili o Matagaluega eseese a le Malo o lo o faafeagai ma lenei Tulafono Tau Faaofi, aemaise foi Pulega ma le aufaigaluega. Malo le lototoa, malo foi le finau. O lau lena matau lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ese le taua. Ioe, e le o i ai se vaega o afaina ai tatou pe a tatou fua i tua toe fua i luma. Ae ese le taua o lenei faamoemoe ia po o lenei foi Tulafono lea ua tau faaofi mai ia mo le agai i luma o le tatou atunuu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se lagona lena o lou itumalo ia e lagolago ma le 100% i lenei faamoemoe. A o le fautuaga lena, tatau loa ona fai, tatau loa ona fai, implement, ia tatou tapenapena lea ia face challenges. Ia o challenges leaga e tele ai le avanoa tatou te improve ai. O a ni mea lelei, ni suiga lelei, ia e faapena ona tagatagai i ai outou nei ua faaaloaina e le Atua. Ia, a outou afioga i alii ma tamaitai pule ma Matagaluega eseese o le Malo o lo o feagai ma lenei faamoemoe, se tele le meaalofa a le Atua lena ia outou. Malo, malo faafetai. Ia, e fia oo atu foi se tala lau Afioga e momoli atu ai le agaga faafetai mo le faamoemoe i le aso ananafi. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou itumalo, Aiga i le Tai. Lea ua soota i ao le Maota nei i la outou puleto, aemaise foi le tou faaaloalo maualuga. Faafetai le pule, faafetai le faaaloalo. Ia, o le tatalo foi ia Vaisigano, ia faatumutumu e le Atua ni mea ua faagaogaoina ona o lo outou seu silasila i tapaau o le tatou Paeaiga, aemaise foi matou nei o sui usufono. E leai lava se isi e le i oo i ai le faaaloalo ananafi, e momoli atu ai le agaga faafetai. O le faamanuia i le tofa i le Igoamatua lau fetalaiga Ale, ia alo ane laia e faatino lou tofi, ia i ai le faamanuiaga a le Atua i lau fetalaiga. Ua avea oe ma sui o tatou nei o tagata Faleata, lea e afio atu le Tupufia, o le tapaau e te tausi i le vagana momoli aemaise lau lauga Ale. Ia, o lau faamanuia lena ia oe le tama, lea ua faamanuia atu Ulugia, aemaise foi si o matou aiga sa Ulugia, vaeatu le afio o le alo o le Malietoa. O lau faamanuia foi o le faamanuia lena a si o matou nuu i Vaimoso, le susu o Mataia aemaise foi le alaalatai o ou uso igoamatua ia Tomaga o Une ma Manuleleua. Manuia lou tulai mai lau tofa Ale. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua faatili foe mo le ae, ia ua tulata foi le vaivaa i le siupapa aua le tatou folauga i lenei tausaga. E i ai lea o le agaga, ia atonu o le laolao lelei lea, ia e avea ai se leo faatauvaa e molimoli atu ai le agaga faafetai i le paia maualuga o le tatou Palemene, lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi le Afioga i le Palemia, Sui Palemia, le Kapeneta, Sui Minisita, aemaise foi Taitai o le Itu Agai ma Sui Taitai, le Afioga i le Sao Faapito, aemaise foi le tatou Fonousu nei. Faamanuia le Kerisimasi, aemaise foi le tausaga fou i le Susuga i Le Ao o le Malo, le Afioga i le Tuiaana o le Tama a Aiga ma le Masiofo, aemaise foi le aiga, le Susuga i le Tama a Aiga, le Afioga i le Tuiatua ma le Masiofo ma le aiga, le Susuga i le Malietoa ma le Masiofo ma le aiga, le Afioga foi i le Papa ma le Masiofo ma le aiga, lau Afioga i le Palemia, si ou faletua Nofo-a-alo ma le aiga, ia, Afioga foi i le Sui Palemia, le Afioga ia Toelupe ma le Afioga ia Mulipola, e faapena foi lua aiga. Afioga i Minisita, ia, outou faletua ma outou aiga, Sui Minisita, ia, outou faletua foi ma outou aiga. Aua o le tele o taimi e tele ina galo ia tatou ia faamanuia i faletua. E tele lava ina faaleo lava na o tatou, ae galo le tapuaiga a nai faletua, ia o lea e taputapuai mai lava i lo outou alofaiva. Ia faapena foi lea ituvai, ia le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa, ia lona faletua aemaise foi le aiga. Ia lau Tofa Lauofo le Alomua o le Tuiatua, ia faletua ma le aiga, aemaise foi sui usufono mamalu uma o lea ituvai. Ia, e le o nofoia le nofoa o le Afioga i le Sao Faapito, ia momoli atu ai foi le faamanuia o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ia aemaise foi le matou auvaa o le au Tutoatasi, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia le Atua i fatafaitaulaga uma, susuga i Taitai o Ekalesia, aemaise foi so o se tovine o lo o faapena ona tauasuina ai le ipuvai o le ola. Ia faamanuia foi le Atua i si ou itumalo, Sataua ma Aiga, aemaise foi si o matou nuu i Fagasa. Ia i ai le agalelei o le Atua i le tapuaiga a paepae aemaise le tapuaiga a faupapa. Ia faamanuia le Atua i le alofaiva atu i le tatou Kerisimasi, ia le tatou itumalo, ia toe o se ama ona ae lea o le tou faatamasoaliiga. Malo le tapuai. Ia o le tatalo, ia sina pea le galu o le Atua ma itea ou fanua lalo i le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau Silisili. Te i ua galo ia au lau Afioga, faafetai lava i si ou uso ia Fiu mo le lauga i le aso ananafi. E ese lou fiafia ou te faalogologo ma ou matamata pe a lauga Fiu. Ia leitioa foi a moomoo ia tausala i le tama lea na moe i le aga, ua ese foi le leo malie. Pau lava lea o le fautuaga Fiu, e aoga le fautua atu mo tatou uma ia i le faleupolu. O le sivaloa ma le faataupaia a Samoa, e tatau lava ona sootaiao. E le na o Puleono, e le na o Tumua, o lea foi e i ai le tapuaiga a faleupolu o tofiga. O lea foi e i ai le tapuaiga a Ua ou Aiga i le Tai ma vaelupeina, ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Se i alaala mai i lalo le sui usufono o lea o le a avatu le fesoasoani a le Nofoa. Ia, sa ou le faalavelave lava o lea e matau atu o le a folifoli e saausi le saunoaga a Vaisigano 2. O le mea muamua e faamanatu atu e le Fofoga Fetalai, talu ai o tatou Tulafono Tumau, ia tatou liolio, e le gagavale le faamanatu a le Fofoga Fetalai i suafa taua o le mamalu o le Palemene, sui usufono. A o tatou Tulafono Tumau, faaleo pea le nofoa o le itumalo, leaga o le sui usufono na filifilia mai e le itumalo. Faamanatu atu e tusa o le saunoaga i le taimi ua mavae, sa e faamalo ai ia Leilua i le lauga. Tau pea le itumalo leaga o le maualuga lea o le itumalo e ala ai ona nofoia e le sui usufono. Faamanatu atu foi o lea foi ua e apapatai i tulaga faafaleupolu ia Palauli, ia e i ai le lagona, see ese ia le saunoaga ona o vaega ia faafaleupolu o le tatou atunuu, ne i lagalaga ai foi se finagalo o la e faafofoga Samoa. Ae saunoa sao mai le tatou Tulafono Tau Faaofi, e le o toe umi lou taimi. Tatou liolio foi leaga o mataupu faapenei a tatou lotea e le Palemene, ia o la e faafofoga Samoa i avea foi ma mea e lagatila ai finagalo o itumalo. A o le faamanatu lea a le Fofoga Fetalai, faalupe pea le itumalo na filifilia lou sui usufono. Ma le agaga faaaloalo, ia e le o toe umi le taimi o le sui usufono, saunoa mai e faaiu mai lou taimi. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tagaloa tusi i lau Afioga. Faafetai foi mo le faamanatu. Ia, mea sili lea ua tea atu se fautuaga. Ia Fiu, se i uma le tatou fono ona tatou talanoa lea. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E avatu foi le faamalo i le Malo, aemaise foi ia Matagaluega o lo o faafeagai ma lenei foi Tulafono Tau Faaofi. Faamanuia foi le Atua i afioga foi i Faamasino Sili ma le Peresetene, le vasega foi o Faamasinoga, ia ma le mamalu o le Faamasinoga. Ia faatini se faamatalaga, faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma le faletua ma le nofo a alo, aemaise foi le Ofisa mamalu o le tatou Ofisa o le Fono, i le Failautusi ma le Sui Failautusi, aemaise foi le aufaigaluega, lo outou fitaituga. Ia alii malu foi o le Malo, malo tautua. Ia agalelei mai le Atua i lenei foi faaiuga o le tausaga, ia faamanuia tele le Atua. Ia o se leo lena o Vaisigano, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo, malo Vaisigano le saunoa, ia o lo o faafofoga lou itumalo e tusa ai foi o le tapenaga, faamalo saunoa. Ia e manatu le Fofoga Fetalai o le tele lava ia o saunoaga o lo o i ai nei, Lau o le Afioga i le Fofoga timai ma Fetalai. le... Ia, ae manatu lea, ia, e lea lava e tele ina tagatasi finagalo o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ui o lea, ia, o le a tuu atu le avanoa i le tutulai mai o le sui usufono mo Faasaleleaga 2, ia saunoa mai e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. E muamua ona momoli le agaga o le faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Ia, e le mafai foi ona nofonofo lenei itumalo, ia fia faaleo foi se sao aua le tatou Tulafono Tau Faaofi. O lea foi ua e muai taia ao o le lagi ina ia avanoa faitotoa o le Malo e faavavau e ala i le tatou taulaga tatalo. Faafetai i lau Afioga. Toe fia faapipii ai foi le agaga o lenei itumalo, ia saga maualuga ai pea le viiga o le Atua i o tatou valaauina. Ae talitonu foi i le tulai atu, ia, e le umi se avanoa o sui usufono o lea faatoa omai i totonu o le malae, tulou. Ia, aua a fua i le taimi, ia, na o se motugaafa, ae alu e toe sau, sau faalua, sau faatolu, ia amata loa i ina ona e masani. Ae o le avanoa faaauro mai lava i le Aso Gafua e faalogologo, matau, le aso ananafi, tele folasaga aemaise foi i latou ua tomai i numera ma polokalame, ia o i ina ua oo mai i lenei taeao, ia e le nofonofo lenei itumalo. Ae sili ona faafetai i le saunoaga a le Afioga i le Palemia i le aso ananafi, faafetai i lau Afioga. Sa tau tulituliloa lava i ina po o le a tonu lava le auga o le faamoemoe o le Tulafono. O le mea muamua, faafetai o le agaga moni o le Tulafono ia aveesea le igoa Samoa i le lisi uliuli. Ia, lua, ia, e ui lava ina i ai Samoa i le lisi uliuli, a o lo o sologa lelei foi. Saunoa manino foi le Taitai o le atunuu i lau Afioga i le Palemia i le aso ananafi na maua ai ni manatu o lenei aso, ia, e tapena ai taeao, aua e lelei mo tatou le aveeseina o le igoa, aua e leai lava se sui usufono e le pele i le igoa Samoa. O tatou foi e tofia i totonu o le Palemene, o tatou foi ia e taitaia o tatou aiga. E pele foi ia i tatou o tatou aiga, aemaise foi suiga o lenei vaitau. Ia, a o lea e i ai i tua ma ni nai faafitauli. Ia, manino foi le faalogo i nisi o sui usufono i le aso ananafi, ia, pei o le a feteenai ai ma i latou o lea e inivesi mai a latou seleni. Peitai ane ua mafanafana foi lenei itumalo i le saunoaga a le Taitai o le atunuu, ia e tele auala e maua ai a tatou seleni. Ia, o itu foi ia e avatu ai se tuualalo i lau Afioga i le Tamaitai Minisita ina ia tatou o ese ma le lisi uliuli, ae ua lelei ae avea ai tatou o se atunuu o lo o teu mai ai ni teugatupe a nisi tagata e tetele tamaoaiga. Ia ona avea ai foi lea o tatou ma se isi vaega o atunuu e teu ai ni tupe faasolitulafono. O ia uma tuualalo atu, ia tapena lelei ai. Faafetai foi i le tamaitai Ofisa Sili i le latou foi sailiiliga. A o itu ia, o itu ia e avatu ai se tuualalo ma se faamalosi, o lena ua i ina le Malo. Pau lava le mea ia i matou, e tuualalo atu, a o mea uma lava, ia e faapena se lagona. E momoli ai le agaga o le faafetai i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia e lagolagoina ona o le itu taua, aveese ai le igoa o Samoa. Ia, a o isi mea i tua atu, ia matua tapena lelei ai le Ofisa aemaise foi le Pulega. Ia ae maumau e pe ana tatou ae mai loa i le tausaga fou aveese loa. Peitai ane, ia e tele lava auala ia ta te faalogologo atu e ao ona tuufaatasia ia i lenei faamoemoe tele. Ia, a o le agaga lena o lenei itumalo i lau Afioga e le umi ai se tulai, ia e momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i le Afioga i le Minisita, le Tamaitai Minisita ma lana ia foi Matagaluega aemaise foi nisi o Matagaluega o galulue faatasi ia mo lenei faamoemoe tele. Ia, pei o le agaga lena e tulai atu ai, fai se sao o lenei itumalo, ia a o se avanoa lelei foi mo lou sui usufono e momoli ai se faamanuiaga faapei foi ona maua le avanoa o le Afioga i le Palemia i le aso ananafi e faamafanafana ai foi i se tasi o tamaitai Minisita i tulaga foi sa i ai i faamasinoga. Ia masalo o au le isi sui sa i faamasinoga, ia, muamua ona ou faafetai i le tapuaiga a le Palemene, aemaise lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise sui usufono mamalu. O mea nei o faamasinoga e le iloa, e alu atu lava ua e ifi ai, tulou, ae o le faafetai, ia o le leo lena o lenei itumalo. E momoli foi le agaga o le faafetai i si ou itumalo le taputapuai mai, Ia, lea ua matuai ou fiafia ua atoa pei ona i ai le iuga. Ia tapuai maia ma le manuia, faamanuia foi le Kerisimasi ma le Tausaga Fou i le tapuaiga a le itumalo mai Malaeloa seia paia Maota ma Fogatafua i outou sa ma faiga. Ia tatou fai Kerisimasi pe a foi atu le faamoemoe o le usugafono a le Palemene i vaitau o aso fiafia. Faaiu lea o se faamatalaga i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, ia lototele, taitai le tatou sa, maua foi lou malosi. Tatalo foi aua lou sailiga matagi lea ua e foi mai. Ia malo faafetai onosai, leai lava se mea atoatoa, aemaise foi le lua sa seelua i lua Afioga i Sui Taitai, ia aemaise foi le mamalu o lena itu o le vai i Afioga i Minisita, aemaise foi Minisita Lagolago, aemaise foi lenei itu. Faamanuia atu le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ia, faaiu se faamatalaga i lau Afioga, ia faamanuia le Kerisimasi ma le Tausaga Fou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise foi le Ofisa o le Fono ma le Matagaluega. Ia, o le leo lena e lagolago atu ai le tatou faamoemoe i lenei taeao i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia, aemaise foi ou aiga, ne i galo ia te au le tapuaiga, ia faamalo faafetai le tapuai. Ia manuia tele le usugafono a Samoa i lenei taeao le Palemene. Faafetai mo lou avanoa. Malo, malo faafetai. Sa le galua faasaveleaga lua mo le avanoa. Ia ua e saunoa ai e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai. Ia e matau Lau atu o lea Afioga i le ua Fofoga Fetalai. E matau atu o lea na tutulai muamua mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia o le a tuu atu muamua le avanoa ia Aleipata Itupa i Lalo. Saunoa. Ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo le onosai, faafetai mo lou avanoa. Ia, faatulou i le Fonousu a Samoa i lenei taeao fou. Ia, afio lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, lou auvaa filifilia, ia, le Sui Taitai o le Itu Agai, ia ae a le tupu ma tamalii, faletua ma tausi o le tatou Palemene o Samoa. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao. E puupuu lava le e faavae se manatu, e le o le tupe, a o le tauleleia. Ioe. O lenei vaitau i upega tafailagi, so o se taimi lava e te oso atu ai i luga ae tuu atu le igoa o Samoa, e iloa mai lava e iloa uma lava e tagata le tulaga lea ua i ai Samoa i totonu o le tatou, i lo lavea i lalo o le lisi lea e faasinosinolima i ai tagata o le lalolagi. Ae faafetai i lau Afioga i le Minisita, faafetai ua i lenei Tulafono ua aumai. Ua fai si leva na taatia ia ae malo faafetai le tofa. O lea ua matau atu, ia ua aumai muamua le Tulafono a le tatou SIFA. E tau loa le SIFA, masalo e manatua e le Afioga i le Palemia le tulaga o le SIFA, e tau loa ia te au lava ia, lou tagata, e ese le maualuga o lau vaai i ai. Aisea? So o se taaloga i le atunuu lenei o Samoa, e lagolago i le SIFA. Ioe, aemaise lava la le lakapi, tele o taimi. E silafia o i ina na ou iloa mai ai le Afioga i le Taitai o le tatou atunuu, sa faapena ona auai atu e tapuai o tatou au. Ia o se taimi foi lena faatoa maua ai se tupe lapoa a si o tatou atunuu mai atunuu mai taamilosaga tetele a le lalolagi. O le mea lena e ala ai ona manatua pea lau Afioga sa ou e le i faia le taaloga, ia ae na muamua omai le Afioga i le Taitai o le tatou Malo lea ua i ai nei ma isi vaega ua fai i lagi a latou folauga, sa avea foi ma Minisita, ia ma fai le polokalame ae le i faia le taaloga. O le ata lena e te iloa ai, mea o taitai o lo o i ai faamanuiaga. A lea ua tulai mai lau Afioga, malo faafetai le tauivi, faafetai toa. O le tulaga lena i le SIFA, e matuai e i ai lava ona aafiaga i le tulaga lea e i ai nei. Afai foi o sau faamatalaga e avatu, e aoga mo le agai i luma. Atonu e le o le taimi lenei, aua o le 2028 o lea faatoa ave ai i totonu le tatou Tulafono. Ae faafetai o lea e maua le avanoa e tapena ai le Minisita o le tatou IRD e fesoasoani i le ia ave faatasi ai le tatou mau i totonu, o lea e lava le taimi. O lau la faamatalaga, a silasila i le tulaga lea o le 2025 agai i le 2028, talosia lava lau faamatalaga i luma o le Palemene lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talosia ia oo atu i le 2028 o maua pea le fuainumera e 30,000 tatou kamupani resitala. Ia o se faamatalaga lena e avatu i luma e faamaumau i lalo i lou lava na popolega. Ae o tulaga uma lava, faamalo faafetai. Ua leva ona tatau ona fai, pei lava ona ou fai atu, a o le popolega lena o lou sui usufono. Ae o isi vaega uma, ua matuai lagolago ma le malosi ua tatau ona aveese ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, o tulaga i le tatou faamoemoe i le aso ananafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo faafetai tele. Faafetai i lou manatu i le Palemene. O se taimi muamua foi lenei ua tupu ai lea tulaga. Malo lava faafetai, faafetai i lau Afioga, e le gata i lau Afioga ae tauala atu i ai, faafetai i lou itumalo le lagolago. Aua e ui lava ina lagolago lou itumalo, a o le tele o vaega uma na sau i lou taga, malo faafetai. Ia, e fia oo foi sina faafetai i lau Afioga i le Igoamatua, malo, malo lava le tau, malo le onosai. Ia lea ua tini lau o lou faamoemoe, ia saga faamanuia le Atua. Ia, pei lava ona ou taua lau Afioga i le Palemia, ia, malo le onosai, faafetai mo vaega uma lava i lau tautua. Ia, o le amataga i le taimi na fai ai lau lauga i le Tala o le Tupe, o lenei itumalo sa talosia lau siiga gasegase, lenei la ua toe faaolatia mai i fanua. Ia e avatu foi le faafetai ma le faamalo, malo le talimai i lau Afioga. Faafetai o lea ua tali foi le Atua i talosaga a lenei itumalo, a lea ua tatou toe feiloai ua atoatoa lou malosi ua foaiina mai e le Atua. Malo faafetai. Ia, se i oo sina au faafetai i tatou Ekalesia, taitai o tatou Ekalesia i itu e fia o lenei lalolagi ma Samoa nei, ia e faapea foi paia i Aiga Sa Levi, i lo latou foi faanonomanu aua se manuia o le tatou Palemene, ia ae a Samoa atoa. Malo faafetai. O le faafetai i le ona o lea ua tulata mai aso fiafia, e avatu faatasi le faafetai ma le faamanuia i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ia ma tatou Faalapotopotoga Tumaoti, malo lava le taupati. Ia, e ioe lava ma talitonu, o lenei Palemene e vae ma lima atu i a outou afioga. Malo faafetai le tautua. E tatalo atu ai foi ma le agaga e tumu i le faaaloalo, tuu atoa lou 100% o lau lagolago i ni vaega e te mafaia ona e lagolago ai i lau Malo aua le lumanai. Ia, agalelei mai laia o le Atua i lenei toe taimi o totoe o lenei aso i le Fonousu a Samoa. Faafetai mo lou avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia o lea ua faafofoga le Maota, faamalo timai. O lea foi ua e faamanuia i lou itumalo aua le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. O lea e matau atu e le Fofoga Fetalai, ia pei uma lava o lea ua faasopolia le Maota, vagana le sui usufono lea e tasi e tutulai Lau mai. Afioga Ia i o le le a Fofoga tuu Fetalai. atu pea le avanoa ia Sagaga 4 saunoa e tusa o le tatou Tulafono. Tulai mai e saunoa e tusa o le Tulafono. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaleo le agaga o le faafetai i lau Afioga e tusa ai o le avanoa mo si o matou itumalo. Faaleo foi le agaga o le faafetai o lea ua fonofaapipii foi le faafetai i lenei taeao e tusa o le talosaga molia ua tatou vatapuia ma le tatou Matai Sili i le lagi e pei ona fitaituga i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamauina foi le agaga o le faafetai ua tatou feiloai ma le Afioga i le Palemia, lau Afioga Laaulialemalietoa, Sui Palemia aemaise le maualuga o le Kapeneta, le afifio o Minisita ma Sui Minisita. Faafetai foi ua tatou feiloai ma le aufaigaluega a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, Lau Afioga i le Fofoga Ofisa o le Fono. Ia, se i onosai mai lava le sui usufono mamalu o lo o saunoa loa i ai le faauilavea mai le Faleata 3. Faamalulu i lau Afioga e le poloaia lau Afioga, faamanatu ne i te i ua galo i lau Afioga pei o lea ua tea le tatou taimi malolo. Ia, faafetai i le sui usufono e tusa ai foi o tatou galuega ma le aso lenei, ia ua i ai le agaga pei ona outou matau mai, e foliga mai toe pau lea o le sui usufono, ona i ai lea o le agaga foi lele e fetuutuunai ina ia vave foi ona tatou malolo, ona lafo loa lea i le Afioga i le Minisita e talifuaitau, ia ona vave ai foi lea ona tatou mapu ma lenei taimi ma lenei aso e tusa ai ona o le faamoemoega o lenei aso o le aso e foliga mai e faamaea ai le tatou Tulafono ona o lea e foliga mai e laugatasia uma le tele o finagalo. A o lea e matau atu i le aso, faafetai i le faamanatu mai e lau Afioga i le sui usufono mamalu. O le a tuu atu pea le avanoa e faaauau ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e faapena se lagona i lenei taeao. Faatalofa atu foi i lena itu o le Maota i le paia maualuga o le Kapeneta i le afifio o Minisita, Sui Minisita, aufaigaluega totofi a le tatou Malo i Ofisa Sili. Ia lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma lou Soatau, aemaise foi le paia maualuga o le aufaigaluega i lenei taeao. Ia, ou te manatu o lea ua saausi lava le faatofalaiga a sui usufono mamalu o le Maota e tusa o le Tulafono. Ona i ai lea o se lagona o Sagaga 4, o le a le toe talatala i tua so matou lagona. E pau lava le anoliu o le Tulafono e pei ona matau, o le aveesea o Samoa mai le Black List po o le lisi lea ua faapena ona aafia ai le igoa o Samoa. Ia ua faaalia foi nisi o finagalo i aafiaga ma popolega i tupe maua a le tatou Malo i tulaga o le aveesea ai o Samoa. E i ai lea o so matou lagona, tusa ai o le matou Pre-sitting na faia i le Aso Gafua i le folasaga manino a le Tamaitai Pule, maua ai se manatu, o la e i ina le tofa, o lea foi ua saunoa sui usufono mamalu o le Palemene i aafiaga ma tulaga o Samoa e oo i ai pe a faapea i le tulaga lea i le tatou Black List. Ia, o le lagona la o Sagaga 4 i lenei taeao e le faaumia sa matou faamatalaga, ia lau Afioga i le Minisita ma lou auvaa, manatu lava o lea ua folasia i lumamea e le faigofie la outou galuega i le lauliliuina e ala i le Tulafono lenei. Pea lea, agalelei le Atua i la outou faatofalaiga aua se manuia o Samoa e tusa o lenei Tulafono taua. Maua pea le tofa e tilotilo ai mo le manuia o Samoa i ana tupe maua, ia aemaise foi o aafiaga o tatou ona o nei Tulafono, ona o lea e maua, tele o taimi o lea e i ai lava le lagona lea faakolone i totonu o atunuu papae, e tau aafia ai a latou faaiuga fai aemaise o le tulaga o le tatou tamaoaiga e ala i ana tupe maua. Ia ma ia faatumauina pea le alofa o le SIFA i le tatou Iuni Lakapi, ne i te i ua avea le vaega lea, a o lea ua saunoa foi nisi o sui usufono, ia alolofa pea e faaauau lo outou agalelei i lakapi e tusa o vaega ia. Ia o le matou faamatalaga lea, avea foi lenei avanoa e faamanuia atu ai i lau fetalaiga i le Igoamatua lau Tofa Ale mo lou valaauina. Ia o si ou uso Fata, nofo ai foi ma Sui Minisita o le ta itumalo tatou va nonofo ai, ia agalelei le Atua i le lua valaauina, maua se lua tofa aua foi le atinae o Samoa ma lona manuia mo le agai i luma ma ona tagata. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faaleoina foi le agaga o le faafetai e tusa o le faaaloalo i le aso ananafi, ua maualuga lau faaaloalo, faafetai. Ia agalelei le Atua i lau Afioga i le Palemia, lau Afioga Laaulialemalietoa. Ua i ai le tele o faafitauli i lenei vaitau, ia o uiga lava ia o le soifuaga tatou te i ai, o faafitauli e tau amo lava e taitai. Ia agalelei le Atua i lou soifua, maua lou malosi. Lua Afioga i Sui Palemia, ia maua le lua tofa lalago aua le tauaveina o si o tatou Malo. A outou Afioga i Minisita, ia maua la outou tofa e faapena ona lagolagosua aua le Samoa ma lona manuia ma le tapuaiga a o tatou itumalo. Maua foi le malosi o lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma lou Soatau ma lou auvaa aua le tautuaina o le Maota o Samoa. Ae a le aufaigaluega a le nofo a Pule Sili, Pule Sili Lagolago ma le mamalu o le aufaigaluega a le tatou Malo o lo o lima taumatau i ai le fono mamalu a Samoa i lenei vaitau. Ia agalelei le Atua i outou tofi ma tiute. Ia liliu mai lenei itu o le vai, manuia foi si o matou Taitai le Afioga i le Alo o le Malietoa ia Tuilaepa lau Afioga i le Sui Taitai aemaise foi sui usufono uma o lenei itu. Agalelei le Atua e ui lava ina le o nofoia le avanoa o le nofoa o le Afioga i le Sao Faapito, ia agalelei le Atua i sui usufono mamalu uma foi ia ma uso a tutoatasi. Ia agalelei le Atua ma momoli atu lo outou soifua i se Kerisimasi manuia ma se tausaga fou fiafia i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua oo lea i si ou itumalo o lo o tapuai mai. Lea ua saunoa le Tupufia, o le itumalo muamua lenei o lau Kerisimasi. Ia faafetai i le Atua i la outou tapuaiga, o lagona na o le loto fiafia ma le loto faafetai i le Alii o si ou itumalo. Po o le a lava faafitauli ma tulaga o lo o i ai, e ola fiafia lava ona tagata. O le mea lea, si ou itumalo e, ia onosai mai, tapuai mai, o lea lava e le i faia se tulaga lelei taoto lelei ai le faiga faavae o le tatou Fono Faavae. E i ai se taimi e finagalo foi le tatou Malo e taoto i le agatonu le tulaga o ia ae tapuai maia le afifio o Aiga e Tolu, lau Fetalaiga Luatua, mamalu i le Faletolu ma le Gautaala, ia e faapena se lagona aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i totonu o si o tatou itumalo. Ia agalelei le Atua i lo outou soifua, ia faatumauina pea lo tatou fealofani e tusa o le poloaiga sili a lo tatou Faaola mo i tatou. Ia o se lagona lena o lenei itumalo, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. Malo faafetai saunoa i le sui usufono mamalu. E i ai le manatu, ia, sa fetuutuunai lava foi le faaiuga o lenei aso ona e i ai le fonotaga foi masani a le Kapeneta i le itula e 1, ia a o le itula foi lea e faamoemoe i ai. Ona i ai lea o le manatu o le Palemene, o le a tatou malolo i le malologa masani i lenei aso e tusa ai o le tatou taumafaga ti ona tatou foi mai lea. Masalo o lea e tutulai mai le sui usufono Ia, lau Afioga i le Sagaga. Fofoga Fetalai pe maua se avanoa pe a maea le Ia, ma le agaga faaaloalo. Ona tutulai mai lea, o lea e tutulai mai le sui usufono mo Sagaga 1, ia ona lafo atu lea e faaiu mai e Sagaga 1 tootoo o lenei aso, ona lafo loa lea i le Malo. E pei ona outou faafofoga mai, o lo o fetuutuunai lava e le Fofoga Fetalai ona o le Kapeneta foi ma ana fonotaga e masani ai le ta o le 1 i le afiafi nei. E ui o lea, ia, ou te faasilasila atu o le a faataatiaese Galuega a le Maota mo lana malologa masani o le taeao. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural Samoa water, your only water. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E i ai le manatu ua maua se faasiligamalosi i le taligasua sa alo i ai le paia o le tatou Maota. Faafetai i le Atua i Lana faasoa. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea ona fai lau faaiuga toe o le sui usufono mamalu mo Sagaga 1 i saunoaga o lo o totoe, ona tali loa lea o le Minisita e ou le Tulafono Tau Faaofi. A o le i tuuina atu le avanoa, ou te fia faailoa atu pea, ona o lea ua ou matau atu ua seei le Taitai o le Itu Agai i le Nofoa o lona itumalo, ae le i atoa le 24 itula sa faia i ai le faaiuga a le Palemene ananafi. O lea ou te talosagaina ai le sui usufono mamalu mo Lepa ina ia alofagia ma faaaloalogia le faaiuga a le Palemene. O le itula e 11:40 i le taeao ananafi na tuuese ai lau Afioga mai taualumaga mo le 24 itula. O lona uiga faatoa mafai ona e auai i le itula e 11:40 i le taeao nei. Peitai o lea ua e sosofa mai le Maota, ae o lo o taoto le faaiuga a le Nofoa ma le Palemene. E lagona ai lava le faanoanoa i lou tetee i le Nofoa ma le Palemene a le atunuu. O le upu moni, o oe o le tagata matua, ua loa lou soifua i le Palemene, a o lau Afioga foi i le sui usufono mamalu muamua ua faia lea tulaga maualalo i le Palemene o le atunuu. O ona o lou ava i le faafofoga mai a le itumalo, ae o lau faaiuga, ia usitaia le faaiuga ua uma ona faia i lau Afioga. E lelei ona e tuumuli se i ausia le taimi e tatau ai ona e afio mai, ona e afio mai lea. Usitaia le faaiuga ua taoto, ma ia tausisia tulaga mamalu ma le taualoa o le Fono a le atunuu. Ua ou faatonuina lau Afioga ina ia e tuumuli nei loa seia oo i le itula e 11:40 ona e afio mai lea. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e mafai ona fai sau faamatalaga? Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o le faaiuga a le Fofoga Fetalai e mausali ma e le faia i ai se felafolafoaiga. Malie lou finagalo se i e tuumuli e tuua le Maota. Ia, ua lelei, o le a ou alu. Malo le onosai i le tatou Maota, malo le lavapapale e tusa o le tatou galuega faasolosolo i lenei aso. E tuua le taualumaga o le tatou fonotaga i le taeao nei e tusa o le tatou malologa masani. Ia o lo o fou mai le sa o Sagaga 1 e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. O le mea lea, ia ou te tapa ma le faaaloalo le Afioga i le sui usufono mamalu e tulai mai e saunoa e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa tuuina mai, ia, e faaali ai foi se motugaafa a lenei usugafono aua le Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o Aiaiga Eseese ia po o le aveesea o le tuusaunoaina o lafoga ia mo kamupani faava-o-Malo. Masalo foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, lamalaina lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua sa faapena ona e sulaina fai ai oe ma fofoga taumolimoli o le tatou Maota nei, ia e sula le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou aua le faaauauina o tiute ma faiva. Tulai la ma le ava tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia lenei foi itula o le aso ina ua faapena ona maea le paleauau le taliga o le sua i le paia i le Maota nei aua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mamalu mai le la itu i le afio o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, ia ma sui usufono mamalu aua Sui Minisita. Ia, tainane foi le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ia ma Faalapotopotoga Tumaoti a si o tatou Malo ua tatou faatasi i lenei aso. Samoa ua potopoto, ia faafofoga maua mai foi ia i itu e fia o le kelope, ia aua le Fonousu a si o tatou Malo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E matau foi o lea ua sootaiao i le matau i paia lasilasi foi o le Maota nei i sui usufono na faapena ona sausaunoa i le taua ma le anoa o le Tulafono e pei ona faataatia nei, e liuliu i ai le tofa ma le utaga a le Maota, ina ia faapena ona sologa lelei Tulafono e faavae ai si o tatou atunuu i ona vaega. E matau foi ma le totoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le taua o lenei Tulafono, e pei o le Tulafono lenei o lea ua faapena ona alausu ai le Maota nei i lenei foi Paeaiga. O lona uiga, e foliga mai e faataua e le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta le anofale o le Tulafono ina ia faapena ona lelei le faagasologa, aemaise lava o kamupani o lo o faapena ona faaulufale mai totonu o si o tatou Malo e ala foi i a latou teuga oloa. E le fou ia te au lau Afioga i le Fofoga Fetalai le Tulafono lenei. A matau foi ua fai si leva i totonu o le Palemene ma sa faapena lava ona fetuunai muniao ma fefulisai faalaau mamafa ai le tofa i na foi vaitau. Peitai ane, ia, o lea e i ai lava ona toa ma tulaga foi e pei ona taua, ia, ua tatou matauina e le o faapena ona lelei i le silasila ma le matau a le atunuu, aemaise foi o atunuu o lo o faapena ona tatou faipaaga ma nutimea e pei ona i ai le Tulafono nei. Ia, ua maea foi ona tilotilo totoa i ai le usugafono nei ma le matau, ia, o se mea aoga ma o se mea lelei. O lea foi ua faaali manino e le Afioga i le Palemia le auga o le faamoemoe, ia, ina ia aveesea mai tatou mai le lisi uliuli po o le black list, ia, aua se tauleleia. O le fetuunaiga foi lea o le mafaufau i lau usugafono, po o le a le anoa o le mea e ala ai ona tatou naunau i lea tulaga, a o le a foi se aoga e ala ai ona faateletelegese pe a fua i ai o lea ua 8 tausaga talu ona tatou i ai i totonu o le black list lea po o le lisi uliuli. Ia o lenei lava lanu o le lanu uliuli e pei se lanu foi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le manaia i le faalogo pe a faauiga i sona uiga loloto i le matau. Ae aua foi ne i galo ia tatou le taua ma le anoa foi i le toatele foi o isi atunuu o le lalolagi latou te faatauaina le lanu uliuli. E pei la e faapena le agaga foi lenei, aua e mafai ona tatou faapea o le black list ua leaga. Ae o le tala foi lea, o le a le anoa ua ala ai ona tatou fai mai e leaga? O a ni mau e tatou te fai mai ai e leaga le lanu uliuli lea? O lona uiga e tatau ona tatou o i se isi lanu, o lona uiga e tatau ona faapaepae pe tatou te lavea i lalo o le white list, ona taua lea o tatou ua lelei, po ua anoa le tulaga e pei ona i ai le faagasologa foi o nei foi Tulafono ua tatou matauina i lenei taimi. O le taua ia te au, faafetai i lau Afioga i le Palemia i lou faatauaina, aua o lea ua 8 tausaga talu ona tatou i ai i totonu o le lanu uliuli lea. O lona uiga, sa aafia uma ai lava tatou nei, o lena itu ma lenei itu. Ioe. O lea la ua aumai e le Afioga i le Minisita o Tupe ina ia toe fai i ai se fuafuaga faavavevave ina ia tatou ese ai ma le lanu uliuli lea ae tatou see atu i le lanu paepae. Ia po ua atagia ai ua tatou aloaia foi, ae aua ne i galo ia tatou. O atunuu nei atunuu tetele o le lalolagi, ia o le Iuni a Europa, ia, o atunuu sa latou faapena ona puleaina le lalolagi. Ioe. E oo mai lava foi i le taimi lenei, le colonization sa faapena ona i ai. E pei e i ai lo latou agaga lena, a fai mai loa le tala, ia fai le mea lea matou te fai atu e fai. A leai, ia, e i ai foi le iuga e ono oo i ai outou, o le a le toe avatua ni a outou faamanuiaga. E pei e faapena i lau matau i uiga o tagata. A outou silasila foi i le taimi lenei i Aferika, le a le mea la ua i ai? Ioe. Ua amata ona see ese Aferika mai le tulaga lea o le faamoemoe i ai o le aualii ia. Faamoemoe i ai e aumai ai tonu, faamoemoe i ai e aumai ai le sosia ma le tamaoaiga. Ioe. Ia, o lau la matau, ia, e le se mea leaga. A ia tatou silasila totoa i lea tulaga, o le a tatou alo ai lava i le mea lea, a fai atu loa fai, a leai, ia o le a titipi le tatou maea ae, ioe, se i tulou le Maota. Lona uiga lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia, e tuualalo ma matau foi, ia, o lea sa matauina i le taimi foi na faapena ona sausaunoa ai nisi o sui usufono mamalu o le Maota ina ua fesiligia le Tamaitai Pule, po o le a lava le auala ua ala ai ona tatou faapena ona faamausali i lalo o le lanu uliuli lea po o le blacklist. Ia, ae pei e foliga mai e le o i ai foi se atoatoa i le Tamaitai Pule e mafai ai ona faapea mai, a mea la o le mea lea e tatau ona tatou faia, a o le mea lea e tatau ona tatou le faia, ia ona aveese lea o tatou. Fiu foi e tau sue ma saili, ia po o le a se tatou mea sese ia na tatou faia i le Iuni a Europa ua ala ai ona aveifo lava tatou tulaga. Ae ou te matauina foi e le na o tatou le atunuu o lo o i ai i le lisi a le aualii ia se i tulou. E i ai foi ma isi atunuu o lo o faapena ona i ai. I lau la matau, ia ua pei ua faafoliga mai ua faasala le aualii ia po o latou kamupani po o le au investors foi ia e omai agai Pasefika ia ma le Caribbean ina ia foi atu lava ia latou e tuu ai a latou tupe ma tax ai a latou tupe. Ui o lea, ia o lena e i ina le tofa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita ia ma lou auvaa e aumai se tali ia ma tatou iloilo totoa ia ina ia o tatou naunau e faamalie le itu lea, ia ae i ai le isi vaega aua leaga o le Asians ia ma Saina o lea o le tele o latou kamupani o lea e resitala i lalo ia tatou ia ma maua ai foi a tatou seleni. Ia, ou te le o fai atu a mea o leaga, ae se i silasila totoa. O le fautuaga, ia, ne i te i ua i ai se taimi o tatou toe faapea ane, ia a na iloa lava. A o le fautuaga lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia silasila totoa i le tulaga lea, o le a se afaina o tatou ia pe a tatou faia le mea lea e fai mai ai le aualii ia. O le a se tele o lona afaina. O lea foi e matau o le 2028 lea e faapea e faatino ai, aua o lea foi e le i aumaia teuteuga o le Tulafono a le Tupe Maua, lau Afioga i le Minisita o Tupe Maua, ia, ma toe fetuunai ai muniao ma vaai po o talafeagai pe a faapena ona tatou aveesea lafoga, tuusaunoaina o lafoga e pei ona i ai, ae tax le aualii ia. O le tala atu lea lau Afioga, o le fesoasoani foi lena, o le matou foi lena tuualalo i le matou usugafono, silasila totoa i ai lau Afioga i le Tamaitai Minisita i ia tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, pau lea o se agaga e momoli ai se motugaafa aua foi le Tulafono Tau Faaofi. E tatou talosia lupe o maunu aua le agai i luma, ina ia faapena ona toa ma lelei ma faataua le Tulafono e pei ona i ai. Ia avea foi lenei avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai e momoli atu ai foi le agaga faafetai e tusa ai ma le aso ananafi i le matau, ia ua soopula lava le faasoa i lou aao mafola aua foi le tatou Malo ma le Palemene e pei ona i ai. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii. Ua maua foi le avanoa e faatalofa ai ma ou faamanuia i si ou uso le Igoamatua ia Ale, aua le tofiga e pei ona i ai. Ia ua e masani, e le fou ia te oe. Ia manuia ou faiva, Agalelei le Atua ma maua lou malosi aua le faatinoina o tiute. Ia, ua maua foi le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le fono mulimuli foi lenei a le Palemene i le matau, ia ne i te i ua galo le Afia i si ona vao, ia a o ou paia le itumalo i lana tapuaiga Sagaga 1, ia mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Ia malo le tapuai, faafetai foi le folau i lenei tausaga. Ia faamanuia le Atua i le aufaigaluega totofi a le Atua ua faapena ona faafalelemalu i totonu o Fogaa ma le afioaga i Sagaga. Ia agalelei le Atua maua lo outou malosi. Ia o le tala atu lea, manuia tele le Kerisimasi aemaise le tausaga fou o lo o faapena ona foufou mai. Ia manuia le Fonousu. Faafetai. Faamalo faafetai i le tootoo ua faaiuina le tatou galuega i lenei aso e tusa ai foi o finagalo faaalia e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faamalo faafetai. O lea ua maea sui usufono mamalu sa fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ou te faamalo sausaunoa i le tele o finagalo na faaalia o le tatou Maota. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita o Tupe e te saunoa talifuaitau i mataupu sa laga e sui usufono mamalu e faatatau i lenei Tulafono Tau Faaofi. Ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Eetai ia paia sautuafafafa o le Maota o le Palemene, i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise ai tafatafa ane o le Taitai o le Malo, o le Sui Palemia aemaise le Maota o le tatou Palemene. Samoa o lo o taputapuai mai. E faaleoina le agaga o le faafetai i sui usufono uma ma tootoo sa tofu i lenei foi Tulafono Tau Faaofi. E pei lava ona matauina, o le Paeaiga fou lenei, o lea ua amata fola ai le tatou Tulafono Tau Faaofi lea. Manatu foi o i ina e ata atu ai le faamuamua o lo o ave i ai le tulaga i le vaaiga a le faigamalo fou lenei. O le igoa tauleleia o Samoa e taua, ailoga e i ai se Samoa e manao e tauleagaina lona atunuu, aemaise tatou i Samoa nei ma le afe ma afe o Samoa o lo o tautua tuavae mai i so o se tafa o le lalolagi. A tagai foi i le tatou Tala o le Tupe, tele ia o le sao taua o tatou faigapaaga mai fafo. Ae manatu lou tulai atu, ia o le 2021 sa ou tulai mai ai i le Minisita o Tupe. O aga masani lava ou te faapotopotoina lau vaega o le Finance Sector, faatalatalanoa faauluuluga. O le a le mea o lo o ave i ai lau faamuamua? O le a le faafitauli ogaoga o lo o e nofo ma oe e manaomia ai le fesoasoani a lau Minisita ma feiloaiga ma Tuifaasisina le Ofisa Sili o le SIFA, lau Afioga i le Minisita, ma i vaega uma o le SIFA, o i o lo o ave i ai lau faamuamua, ma ou te matua manaomia lau fesoasoani. Sa faatino pea a latou fetufaaiga, aua e i ai le tatou task force mo le silafia, e i ai le tatou Central Bank ma le Matagaluega o Tupe Maua. Ia ae pei sa i ai si toa ona e eseese foi finagalo o e sa tulai mai Ofisa Sili i na taimi. Atonu mo le tou silafia, e 8 tausaga o taumafai mai. O lea ua ou toe oo mai i le taimi lenei 2025, ia o le faiga masani foi lena, faapotopoto lau finance sector ou fesili atu, ia o lea lava e toa. Faatulaga Tulafono Tau Faaofi ua tulai mai ai, o le Tulafono lenei e taua le ave i ai o le faamuamua. Aisea? O le igoa tauleleia o le tatou atunuu. Ma e taua ia o lau faalogologo atu, finagalo ma manatu. E ui lava le eseese o finagalo ma manatu, ae a tuufaatasi le aotelega, e lilifa lava i le lagolagoina ia faamama le igoa Samoa. E le faapea la ua fai e Samoa se mea sese. Atonu mo le silasila mo le silafia e le Afioga i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, e ese le vaai mai a le Iuni a Europa ia Samoa ma isi atunuu. Aua mo le silafia e 11 atunuu ia e blacklist ona e matauina e pei o lo o i ai se preferential treatment i kamupani nei i le leai o ni latou lafoga e totogi. Ae mo le silafia, o le anofale lava ia o le faatinoga o le galuega a le SIFA, o le tele lava o latou offshore company. Offshore company e ave i ai le faamuamua. Lea la e tulai mai ai le faafitauli lenei. Mo le silafia foi, pei lava ona maua foi i saunoaga ma fetalaiga, a tuufaatasi kamupani lava ia ma le tatou database a le SIFA, ia e pei e lilifa lava i le 70% ia atu Asia, kamupani atu Asia. Na o le 4% le EU. O le fesili, e immaterial le 4%? Ioe, e immaterial. Ae o le tulaga lea ua lisi ai Samoa, e faataua e le Afioga i le Palemia, e faataua e le Kapeneta, e faataua e lena itu o le tatou Palemene. Aisea? E tou te afifio atu i fonotaga i atunuu i fafo, e te le fia faalogo o label mai lou atunuu o lea o lo o i le lisi uliuli. E faapena foi o matou lagona, ma e tele le aafiaga o le label ina lea o tatou i faletupe po o commercial banks i totonu o Samoa. O lo o i ai se faafitauli ogaoga tele i tatou faletupe, tatou faletupe commercial banks i le taimi lenei, aemaise lava o lo o aafia ai tatou local banks, National Bank ma le Samoa Commercial Bank, o tatou kamupani tupe faamomoli aemaise kamupani insure. Ona ua i ai le faafitauli i le fesootaiga lea ma corresponding banks a Amerika. Ia atonu o lea sa saunoa nisi o sui usufono o le Palemene, tasi lava lou google atu o le igoa Samoa, sau o Samoa la e tumatila i le blacklist. Atonu o lagona lena le paia o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota e taua ai ma ua ave i ai le faamuamua a le faigamalo lenei, lea foi ua muamua ona ulufale mai i le tatou. E le aoga le tatou o e lote isi Tulafono, ae o lo o ese le tulaga o lo o agiagia ai le fua o Samoa i le blacklist nei. Tele foi isi tapenaga i le vaaiga lautele atu i le 5 tausaga o le Paeaiga, e i ai isi vaega e mafai ai ona tatou business opportunities mo tatou atunuu i fafo ma pisinisi i fafo, ae pei e tutaia lava pe a le faatino le fofoina o le faafitauli lenei. Ia, atonu o lea sa i ai nisi o fesili, pe aisea e le o faatasi ai Tulafono nei, faaulufale mai le suiga lenei, faaulufale mai ma le Tulafono lea a le tatou Matagaluega o Tupe Maua. Ia, e leai se... Mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, o lo o faatali mai le tatou Iuni o Europa e faalua i le tausaga ona iloilo ma fai le review. O le masina o Fepuari ma le masina o Oketopa. Ia atonu o le review lea ma le tatou tapenaga lenei, ia o lo o fuafua mo le tatou review o Oketopa. Ae i le tulaga o lea la lea e fesiligia ai, pe aisea le mea ua le aumai faatasi ai, ia e leai se aafiaga o le aumai mulimuli o tatou Tulafono ia. A maea le tapenaga lea pe a faapea e autasi le tatou Palemene i le tulaga lea i le sitepu muamua ma le vaega muamua lea, ona ave lea o le update i le tatou Iuni o Europa ia Fepuari, ia ma mafai ai loa ona aveese le igoa o Samoa ma le tatou lisi lea uliuli. O isi mataupu sa tuuina mai ma fesili sa tuuina mai, pe aisea le mea e faamamalu ai ia Ianuari 2028. Ia, mo le silafia, so o se Tulafono lava e pasia, ia e i ai lava vaega e tatau ona i ai transition period ina ia mafai ona fetuutuunai i ni vaega. Atonu mo le silafia, o lea lava tatou te aoaoina mai i isi atunuu sa blacklist muamua, atonu o le transition period foi lea sa faatino ai foi le faatinoga o le latou process Lea foi la e faatino i ai, lea e mafai ai ona tuuavanoa ai i vaega ia agai le 2028 e mafai ai ona faatino le iloiloga lea. Ia, mo le silafia o le tatou, pei ona faailo e le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, ia e 31,000 le aofaiga o le tatou database. Ia atonu o lea foi sa i ai ni fesili pe mafai ona sii i luga le tau o le tatou registration. Mo le silafia, ia o lo o 300 Amerika e resitala ai se kamupani fou, ae a toe faafou, e 300 Amerika lava lona foi, le tau lava lea e tasi. Ae ese mai ai i tatou trustee companies e 9. O tatou trustee company e 9 ia, ia e pei o latou lea o lo o feagai ma le faatinoga o le compliance check, o le due diligence o kamupani ia, ae le i faamatuu atu i le tatou SIFA. E pei o vaega pito sili ia ona taua mo le silafia e le tatou Maota o le Palemene i nai vaega o lea sa fesiligia ia i le faataatiaga o tau o lesitala ia ma mo kamupani faava-o-Malo, ia aemaise ai foi le iloiloga o vaega taitasi. Ia atonu o le SIFA foi ia, e i ai le isi ana tiute taua e pei ona maua foi i saunoaga ma fetalaiga, ia e tele lona sao i tulaga tau taaloga. Ia, o le target market lava ia a le SIFA, o le faalauiloa o lana brand i atunuu i fafo. Atonu o lea tou te silafia e lilifa lava le latou faataua i le lakapi liki ia ma le lakapi iuni, ona e a? E tele ia o le latou exposure i atunuu i fafo, ma o i foi o lo o taooto ai ana maketi po o ana pisinisi ia e ao ona faalauiloa atu ai ia Samoa. Ma e le itiiti foi se vaegatupe o lo o taumafai ona faamatuuina atu ina ia mafai ona ausia le vaaiga taulai lea, faalauiloa ia le igoa o Samoa ma le tatou kamupani i atunuu i fafo. E le gata foi i lea, o lea foi e i ai lona sao taua i totonu o tatou taaloga a le atunuu, ia i le tulaga lava lea ina ia mafai pea ona tapue ia alo ma fanau i tulaga tau taaloga. Ia, ae i ai foi nisi finagalo sa faailo mai e nisi o sui usufono o le tatou Palemene, ia i le taua lava lea o le tauleleia. Atonu o lea foi e maua fai mai e i ai le impact pe a faapea ona faatino le tulaga lea. Ia, sa faailo e le Afioga i le Palemia, e le taua tupe, e taua le tauleleia o le tatou atunuu. E pei foi ona taumafai ai lenei taumafaiga ina ia mautinoa e taatia le igoa o Samoa i le tulaga e tatau ona i ai, ma ia mautinoa e tatou te sosolo pea i Tulafono ua uma ona faailo e le tatou task force lea, lea e limataitaiina ai le faatinoga o lenei galuega. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, ia manatu o lea e uma faasee atu le tatou mataupu nei i le Komiti, ae o le tatalo ma le tuualalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, o lea e fia tulituli le tatou masina o Fepuari. Fepuari lea e fuafua e fai ai le isi iloiloga a le tatou EU, ia e manao e ausia. O lona uiga, e tatalo i le tatou Komiti Faa-Palemene ina ia faamuamua le tatou pepa lenei ma le Tulafono. Ia soifua ma ia manuia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, se i tulai mai o lo o le a se mea e fia saunoa i ai, se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama ua faauilavea? O le mea e fia malamalama atili lau Afioga. Ia se i saunoa. E muamua ona momoli le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita i lau folasaga malamalama i lenei taeao, o lea ua tali le tele o fesili sa fia malamalama ai sui usufono mamalu o le Maota. Faamalo le tofa ua ae. E tasi lava le vaega lea leaga o lea sa ou laga le vaega lea i Tulafono ia e lua. Lea ua muamua mai le Tulafono a le SIFA, lea e maua atu i lau folasaga e i ai le Tulafono i le vaega lona lua, tupe maua. Lea foi ua manino lau folasaga i lenei taeao, o Fepuari lea e fai ai le review a le European Union, ia toe review ai le tatou status. Ou te iloa o le naunautaiga o le Palemene i le taeao lenei ma ananafi, aveese ia tatou ma le lisi uliuli. Manaia le saunoaga a le Afioga i le Palemia, o le tauleleia le mea e matagofie ae le o tupe e maua mai ai. O lea la pe a se finagalo o lau Afioga ae fai se timeline ia oo atu i le isi review lea i le isi 6 masina ua taoto mai luma o le Palemene le Tulafono lea a Tupe Maua. O lea sa saunoa manino le Afioga i le Minisita i le tatou Pre-Sitting o la ua tapena. E le o i ai se deadline i le taimi lenei. O lea e matau atu 26, 27, 28, lea o le a effect ai ona e i ai nai vaega e faatinoina. A o le naunautaiga o lou nei sui usufono, aumai loa ma lena Tulafono i i, tatou soalaupule i ai, ae vave aveese tatou mai le uliuli, a ia paepae le tatou lisi i totonu o le lisi lea a le EU. O le fesoasoani atu lea lau Afioga, o sina fautuaga e tuuina atu ma lou faaaloalo. Faafetai. Faafetai mo le saunoaga manino lau Afioga i le Minisita. Malo saunoa, tusa ai foi o le finagalo faaalia le sui usufono mo Faasaleleaga 3. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita e talifuaitau ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tatou Maota, faafetai atu i le Afioga foi i le sui usufono. A pasia le tatou pepa lea ma le tatou Tulafono Tau Faaofi lea i le masina o Ianuari, o lona uiga ua mafai ona aveese Samoa mai le tatou lisi o blacklist ae faagasolo pea a tatou Tulafono e pei ona fuafua mai ai le tatou Matagaluega o Tupe Maua. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. E i ai le talitonuga, ia ua manino vaega sa saunoa i ai le tatou Maota e tusa o lau saunoaga talifuaitau i vaega sa faaalia i finagalo o sui usufono o le Maota. Fesili. Po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aiaiga Eseese (Aveesea o Tuusaunoaga o Lafoga ma Kamupani Faava-o-Malo) 2025 i lona faitauga faalua. O e finagalo i ai saunoa mai i le Ioe. Auese le leai. Ua manumalo le Ioe. Se Tulafono e Teuteu ai Tulafono Eseese ina ia aveesea ai faiga faapitoa tau lafoga tuuina atu i kamupani faava-o-Malo ua resitalaina i le Pulega o Tupe Faava-o-Malo a Samoa ma mo mataupu e fesootai i ai e faatatau i le aveesea o Samoa mai le lisi a le Iuni a Europa lea e aofia ai atunuu e le lagolagoina mataupu tau lafoga. E tusa ai ma Tulafono Tumau, ia o le a tuuina atu le Tulafono Tau Faaofi i le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi mo le iloiloina ma toe lipoti mai i le Fono Aoao i se fonotaga o lumanai. E manatu o lea ua lalafo le taulaumea o faiga fai o le tatou galuega fai o le tatou Maota i lenei aso. Ia, lau Afioga i le Palemia, pe i ai se mea e te fia saunoa ona o le tatou fonotaga mulimuli foi lenei o lenei tausaga, ia ma se faamanuia mo le tatou atunuu. Saunoa ia lau Afioga i le Taitai o le Malo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu foi lea ua tapau ti'a o le tautiaga aua le tatou faalelegafulu ma le tatou fonotaga i lenei aso. Ua atigi-pa foi le uto e pei o le fai vaivai, fuga foi le a le upu i le seugagogo. Tuulima foi tutula ua faaifo segaula ua ae le faiva o alii ma ua tautau upega lauga aua le tatou fono faaiu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae faafetai tele mo lou avanoa. E manatu ae le i ta lau fuesina faaiu o tuleiga ma saunoaga o lenei aso, e fia fai lava se tala aua le Palemene o Samoa aemaise le tapuaiga a le atunuu. Le paia e o le Palemene, ou te taofi ua tatou lamalama faaiu lenei tausaga faale-Palemene i o tatou faiva ma tiute ma galuega sa tatou feagai ai. Talu le uluai aso na tatou omai ai e faatino le valaauina na tofia ai tatou e si o tatou atunuu. Manatu foi o lea ua tatou vaavaai i ataata o tauleleia i le faasolo pea o aso ma taimi ma minute ma sekone o le tatou savaliga. E pei ona ou taumafai atu i le taimi ua sola, o lea faatoa 12, 13 vaiaso o le tatou galuega. Pau lava lea o le upu ma le tala, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua i le taitai mai o lo outou soifua manuia, lo outou soifua maua ma lo outou lagi e mama e faatino ai le Fonousu a Samoa aua le tatou tautua mo le atunuu. E momoli foi le faafetai tele i le paia ma le mamalu, tofa faali aua le tatou Tulafono lea faatoa maea atu. Tasi lava le auga, o le igoa tauleleia o le atunuu. Matou matau foi e le ese sa matou lagona ese le tofa i lena itu. Aisea? Pele ia tatou Samoa, pele ia tatou le atunuu o lo o tapuai mai i o tatou faiva alofilima. E momoli atu ai le agaga faafetai tele e tusa o le tatou fonotaga, mai le uluai fonotaga na pasia ai le tatou Tala o le Tupe seia tatou taunuu mai i le tatou fonotaga faaiu o lenei foi tausaga. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuaiga mai a si o tatou atunuu, manatu o lea ua faaifo le taulaumea i fofoga o le fiafia aua lau tapuaiga Samoa. Paia faale-Talalelei, so o se fatafaitaulaga i la outou faanonogamanu aua la outou tapuaia o matou faiva alofilima. Viia le Atua. E ese lava le taimi o le tagata, ese le taimi o le Alii. E momoli foi le agaga faafetai tele tapuai mai a Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Paia i Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia o aiga e fia, aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa. Samoa, faafetai tele la outou tapuai mai. Le paia e o le tatou Palemene, e le faigofie le tatou fonotaga lenei. Aisea? Lea sa tatou matau e le o ogatusa o tatou finagalo ma o tatou loto. Ua uma foi ona ou folasia i luma Maota, o le faaiuga o le fono lenei, e fai ai aulape aua le mataupu o lo o molimau pea Samoa. E oo mai lava i le taeao lenei, o lea lava matou te apaapa atu i le oopopo, le mamalu, o le maualuga ma le taualoa o le atunuu. E le o le faigamalo, tapuaiga a Samoa. O ai Samoa? O le pule na ala ai ona tatou omai e saofafai i nofoa nei, tausi le mamalu o le atunuu. Le paia o lena itu o le Maota, paia i aiga, paia i tapaau, paia i faleupolu o tofiga, e le tau fai atu se tala. A lea ua uma ona fai a tatou upu, Samoa o le aiga. Po o fea e fetaai ai a tatou upu ma tala, ae i ai lava le tuaoi o mea e gata ai a tatou upu. A o le a le mea lea e tagi ai le fatu ma nutimomoia le lagona? Aisea? Ua sopo le tai i le eleele, ua sopo le pule ao i le pule po. Ia o a tatou upu e toe tapena ma teuteu lumafale i le atunuu? Samoa o lana fatuaiga tausi e tiu i ona faalagilagiga ae lautua mea uma i lona faaaloalo. Ma e i ai le talitonuga e faapena atu sa matou tala. Le paia o lena itu o le Maota, ua uma ona ou talosaga atu i le taimi a o malele le Afioga i le Tupufia, ia se i outou alofagia. Se i outou silasila ma outou vaavaai, e fai foi o lena o lenei. Ua matuai tumu le fua, pei ona ou fai atu. Ua uma le faaleaiga, uma le faafaleupolu, uma le faatamalii, uma le faakerisiano. Ae a? E oo mai lava i le taeao lenei, o lea e fai. E manao e faalogo atu Samoa i lona manatu, ae tatou le faalogo i le mea na ala ai ona tatou omai. Ui o lea, ui o lea le Palemene, ua ese le musumusuga lea ua oo mai i le taeao lenei. Ona o le a? Ua tatou tulalata i le Kerisimasi ma le tausaga fou, faamama ai o tatou loto ae tatou alo fiafia i le pepe fou ua fanau mai. O le tofa lena lea sa matou femusuai ai nei, afioga i Sui Palemia, leaga ua uma ona fai le tofa a le Vaega Faaupufai. O le aso, e faataatia ai aulape o mea ia, ona o le a? Manumanu i le atunuu. Ona faapea lea o sa matou tala, o le a taatia ia pisa mo le nuu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Taeao aena i le tausaga fou, ona toe sema lea o se taimi. Ae le aoga ona tatou o e faamanatu le pepe fou, ae tatou o ma ni manuanuaga ma ni feeseeseaiga tatou te le manaomia. Pau lava lea o le matou tautaulemau, faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, asuasu atu malu i puega, leaga a e le malu loa i fale, ua e le malu i fafo. Ae pei ona ou fai atu, o lea e folo lava le oona o mea ia e alu. Aisea? O Samoa lea e fai i ai. Ui o lea, malilie le tatou faigamalo, toe oso le la, toe timata le upega, ae le tuufaua. E i ai le ituaso, e i ai le ituaso. Aisea? E le mo tatou. La e maimoa tupulaga o lalovaoa o le atunuu. O le faataitaiga lenei o le a fai. O i e folau ai Samoa mo le lumanai, e fai le loto o le tagata e toatasi, ae faafefea le atunuu? O le ala lea, malilie le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou faigamalo, tatou fetuunai manuao, la e tapuai mai le atunuu, o le tofa e fetalai. E i ai le taimi o le Atua o mea faapea. Ae ua ou manatu i lenei taeao ma le faafofoga mai a le atunuu, o le a faasili foe mo le ae. Tatou tatalo i le Atua e foai mai le musumusuga lilo, e fai foi o le tatou itu. Ia a o lea ua ave le talosaga, leaga o lea foi e afifio mai tupu ma ee o le la itu. Lafo atu i ina po o fea o i ai le faautautaga ma le tofa loloto e tausi ai le tatou va nonofo ma le tatou va tapuia, aua le lumanai manuia o Samoa lea e gasolo mai. Ia faapea lea o se tala, ia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le tatou Palemene, tatou alo fiafia e talia le pepe fou o le Kerisimasi. Ua uluulu matafolau le malelega a le Afioga i le Tupufia ia Faumuina. Ae tatalo atu foi, e matua atu i ina le tuu. Tele pulou na e te pulou ai e fai o le aganuu, a o lou tulaga faakerisiano, ia se i faasusu ma toe papatiso le tou Taitai. Faapea lea o sa matou tala, paia ma le maualuga o Samoa i lau tapuai mai, ia tofa malie sa outou faafofoga. O a foi suaga o le vaatele i la outou matau mai ua le tautamalii ma le manuia la outou faafofoga mai, malu ave i fale lo outou finagalo. Fai e sala uta, ia tonu pea tai. Ia i ai lo matou lagona, a fealofani taitai o le atunuu, e faapena foi ona fealofani Samoa. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono, Sui Failautusi ma le auaunaga a le Fono Aoao Faitulafono a Samoa, e le maligi fua lo outou tautiga, o outou faiva alofilima lea aua le tautuaina o tupu ma ee ia o le atunuu, togi la outou maa ma lo outou le masalosalo, le Atua o tofiga. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, tapuai mai, faapena foi sa matou tala. Le aufaigaluega a le Malo, ia, o outou faiva alofilima na. E pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, o a matou nei, a o outou taeao. Tou te le iloa ala o le tagata ma ala o vae, ae faatoa outou lagona le tiga o le mea lea e feagai ma le faigamalo pe a outou seei i o matou seevae. Ae lafo atu le faatuatuaga o lena e i ina. Galulue e le o le faigamalo a o le atunuu. Manuia lo outou alofaiva. O a uma mea tou te fautua mai ai i le Kapeneta, fai mo le manuia o le atunuu. Ia, ifo mai sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le mamalu o Samoa ma le maimoa mai i atunuu mamao, so o se tafa o le lalolagi, maua mai ai le tatou faalatalanoaga lenei ma le tatou fonotaga. Ia alofagia e le Atua pulepuletetele, tatou te fesilafai pea i taimi o malama mo le lumanai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le aso ananafi. E le tauisoina tupu aua le faatamalii o le paia o le tatou itumalo, o le feagaiga tutasi a Tumua ma Pule, e le tau gafataulimaina so matou leo, ae faafetai tele, faafetai tele le faaaloalo. Ia, ou te valaau faaaloalo atu, paia o le Palemene atoa, o taeao, ia e fai ai foi se faaaloalo a lou itumalo mo le Malo atoa. Afifio atu, tala atu aao, ia tatou faatasi i malae fesiligia tauave. Tele pe itiiti e le o palapalamalo, ae tatou omai e faauma fiafia le tatou fono i lenei tausaga. Tatou tatalo i le Atua e faaiu ma le manuia. Taumafaiga vaivai a lenei itumalo e le faigofie, e le tuumamaina le faaaloalo a Samoa ua aumai i tofiga o lou tagata e avea ma Palemia, aemaise le tapuaiga a si ou itumalo o lea ua ala ai le aso. Faapea lea o se tala, ia manatu lena ua oo atu tusi valaaulia. Ou te le manao e avatu faapea le valaaulia, lena ua oo atu tusi valaaulia tusitusia, valaaulia faapitoa, tou te afifio atu ma tala atu ao le tatou aso. Faapea foi le tatou aiga Kapeneta, Minisita Lagolago, ia ma le tatou aiga atoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou feiloai i uta i le mea masani ona tatou feiloai ai. Ae talia so o se tagata, tatala le faitotoa ia Samoa atoa, afifio atu ma tala atu aao. O le tala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele ou faiva alofilima, manuia le tatou Palemene, manuia foi le faafofoga tapuai mai a Samoa. Soifua, manuia le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ua faamalo saunoa, o logo'i logo'a logo faavaatutui le Maota lenei, a o le tu'itu'itutū foi o lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Palemene ma le atunuu o lo o tapuai mai, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faamalo saunoa malamalama e tusa ai o lenei aso, a o se saunoaga faaiu foi o lenei tausaga. Faamalo le tofa faatupu, tofa faatamalii, a o se tofa e le feumeleai. Faamalo i lenei aso e tusa ai foi. Ia na o le Atua e faamanuia i lau Afioga, taitaiga o le tatou Malo, ia aemaise foi o lau Kapeneta filifilia. Ia alofagia e le Atua faamanuia atu lou soifua maloloina, aemaise o lau tofa e tausi ai Samoa pei ona tusilima Samoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo, taitaia le Malo i lenei vaitau. Ia o se upu lea ia te au nei o le Fofoga Fetalai e faamanuia atu ai e tusa o le saunoaga faaiu o lenei tausaga i le fono faaiu foi o lenei tausaga. Manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lau Kapeneta filifilia, ia e faapea foi ia Minisita Lagolago. Ou te manatu o lea ua lalafo le taulaumea o galuega fai o le tatou Maota i lenei aso. A o taualumaga faaiu foi o lenei tausaga ina ua afu le savaliga o galuega faale-Palemene 2025. E fia faaleo ai le agaga faafetai tele o le Fofoga Fetalai i le paia o le Palemene, a o mamalu foi o usugafono e fia a le atunuu, se i vaeatu lo outou mamalu mai o le itutino o le Pulega Faatonu. Malo le usufono, faamalo le onosai, faamalo le faatoatoa, faafetai le faapalepale. Faafetai mo le tofa a o le utaga faasoa sa mafai ona mapo ai nisi o a tatou faaiuga mo le manuia o si o tatou atunuu. Ua tautai ae ma ua faamalo fai o le faiva. E le mafai foi ona sopo loa se upu mai le galuega fita sa feagai ai ma tatou Komiti Faa-Palemene, i a outou Afioga i Taitaifono ma Sui Taitaifono ma sui usufono o Komiti uma. A vaavaai atu i le Pepa o Galuega, faamalo galulue. O lea ua toe lipoti uma mai galuega sa tuuina atu mo mai le Palemene e tusa o le nonofo ai o itutino fefaatauagai. O lea faatoa lua fonotaga a le Palemene mai lava ia Oketopa seia aulia mai Tesema lenei, ae ua atagia manino ai le finau tulou o lau Afioga ma le Kapeneta e uunaia suiga lelei mo le atunuu. Malo faafetai. Ia sagai ane ai o le tai ma ia alofagia e le Atua le taitaiga o le tatou Malo, o se manuia au i luma o Samoa ma ana fanau i le lumanai. E le faaitiitia foi se faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai e ui ua e tulai atu, e le itiitia le taua o le pitolaau faa-Itu Agai. A o a ni galuega lelei ua mafai ona faatino, ia lalafo laia i le Malo e lagolago ai lana pitolaau. Ae ua faamalo finau mo mea sili mo le Palemene ma le atunuu. Faamalo faafetai i le tapuaiga a Ofisa faale-Malo ma Ofisa o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a lo tatou Malo. La outou tuualalo ma fautuaga ua mafai ona faufau ma mau ai faaiuga a le Palemene ma le Malo mo le lumanai o Samoa aoaotetele. Ua faamalo faafetai tautua atunuu, faafetai tautua Malo, faafetai tautua Palemene. Ia saga faamanuia le Atua ia te outou i lo outou afu maligi mo Samoa ma le manuia i le lumanai. Samoa ma lau tapuaiga mamana i ou tulaga faalupelupeina, a o paia foi e le agaia e se upu a le Nofoa. Faamalo faafetai mo le tapuaiga. Se ana le seanoa lau tatalo ma lau tapuaiga toafilemu, se manu e le iu i le manuia faiva o lau Palemene. O le tatalo ia tumau faamanuiaga a le Atua ia te oe le atunuu pele Samoa, ina ne i ou alu loa, ae le paia e o le Palemene ma Samoa o faafofoga tapuai mai, e le malu ai pea le vasa i se folauga. O a ni sese ma faaletonu o lau taitaiga i lou nofo atu ai i le nofoa o le Fofoga Fetalai, tofa malie ua ou faatoese atu. Le paia o le Palemene ma Samoa, ia alofagia ma faamagalo so'u faaletonu. E poto lava le tautai ae pisi lava le vasa. A ia faatafea ia i tafega o le au se sese o au nei. Lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Taaloga ma Nofoaga mo le Fiafia o Tagata, e ao pea ona momoli atu sa matou faafetai ona o le faaavanoaina o le Maota nei mo fonotaga a le tatou Palemene. E tele fuafuaga lelei ua toloa a le Matagaluega ona o le tatalo atu mo se avanoa e faatino ai a tatou taualumaga i inei. E tauala atu foi i lau Afioga i le Minisita, sa matou faafetai i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma isi ana aufaigaluega i tapenaga uma sa lagolago ai i le aufaigaluega a le Fono ina ia sologa lelei fonotaga a le tatou Palemene. E fia faafetaia foi auaunaga eseese o lo o faaauau pea la latou tautua mo fonotaga a le Palemene i aso fono taitasi, e aofia ai le Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e ala i le auaunaga a malu o le Malo mo le puipuiga o le saogalemu o le Palemene lenei. Le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi e ala i le fesootaiga faaneionapo e lagolago ai le faasalalauga ma le faasalalauina tuusao o taualumaga o le Fono, aemaise o le auaunaga a le 2AP. Le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise po o le EPC, le Komesina o le Pulega o le FESA ma le aufaigaluega. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tupe ma le aufaigaluega. Se faamalo faafetai i le fesoasoani mai i le tau faasoa o le Failautusi ma si ana aufaigaluega mo le tautuaina o le Fono a le Palemene. E le itiiti la outou lagolago, malo faafetai. Lau Afioga i le Loia Sili ma lou Ofisa, malo faafetai mo le tuu mai o lou tauau, tulou le gagana, e lagolago mai i le faagasologa o le tuuina mai o Tulafono Tau Faaofi mo tapenaga a le Failautusi ma le tatou Ofisa. Malo galulue, faafetai tele mo le fesoasoani ma le felagolagomai i le faatinoina o lo tatou valaauina. Ua iu le galuega o lenei tausaga, a o le masina mulimuli foi lenei o le 2025. E momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga a le Fofoga Fetalai i le paia o lenei Palemene ma lo tatou Maota nei. Samoa i ona tulaga faalupelupeina i Samoa nei ma atunuu e mamao, le aufaigaluega totofi o le Talalelei, Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Malo, aemaise o si ou itumalo pele i le agaga o Aiga i le Tai. Tau ia ina ia outou maua se Kerisimasi fiafia, a o se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le a tatou taumavae i malologa o le aso fiafia, talosia le taitaiga a le agaga o le Atua. Ia o tatou taumavae i le filemu o le Atua, ia o tatou toe fesilafai i le isi aso fono i le fiafia mai le Atua. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai se i e saunia se tatalo e faaiu ai la tatou fonotaga. Ma lou agaga faaaloalo. Lo matou Tama e pele o lo o i le lagi, ua matou faaifo atu nei a matou fuafuaga uma ma galuega o lenei aso. Matou faafetai tele Tama e o le lagi i lou agaga sa mafai ona mafutaina i matou, a o matou i ai i lenei aso i au fonotaga ma le lufilufiina finagalo ma lagona aua se manuia mo Samoa ma nai ona tagata. Faafetai atu Tama ona o lou agaga sa mafutaina i matou. Faafetai mo avanoa lelei. Faafetai mo Samoa. Faafetai mo ni taitai lelei ua e vaai tofia e taitaia aua le agaiga i luma o le matou savaliga. Matou te faafetai tele Tama i le lagi mo au faamanuiaga ua auala eseese mo i matou, aemaise lou agaga o lo o mafutaina i matou uma a o matou taumafai i le matou savaliga i lenei tausaga. Tama e i le lagi, ua matou i ai i le faaiuina o lenei fonotaga. Matou te tatalo ma le agaga o le loto maualalo faamolemole ia faatasi mai pe a tuua lenei maota, ia i ai lou agaga faatasi ma i matou. Tatalo atu Tama faamolemole faamanuia i Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia, o le Kapeneta, o le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o sui usufono mamalu uma o lenei Palemene, le aufaigaluega ma i latou uma o lo o fesoasoani i lenei galuega. Tama e faamolemole ia e alofa faamanuia ia i matou uma lava. Matou te faatoese atu Tama, e i ai o matou se ma matou soligatulafono, ia e alofa faamagalo i matou o lau fanau. Matou te saunia lenei talosaga ma le agaga o le loto maualalo, faatasi ma alofaaga tele mo oe i le suafa lou lava Alo pele Iesu Keriso. Amene. Ua faamalo faafetai i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai e tusa o talosaga molia e faaiu ai le tatou fonotaga e le gata o lenei aso, ia a o le faaiuga o lenei foi tausaga. Faamanuia le Atua i lau Afioga e tusa ai o tofiga o lou lagolagosua mai foi aua le tausia o le nofoa o le atunuu. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lua, aso 20 o Ianuari 2026 i le itula e 9:30 i le taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684 699 0272. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota.